tatala lau faalogo, ia matala faitotoa o lo'u loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu lau afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i o'u vae, le malamalama foi lea i o'u ala, e papoto ai, patonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e iai le mana. Ua ou faalogo i le upu mai lou fofoga, le Alii e, ua ou lagona. Ua pai mai le malosi ma le mana, ua ou iloa o lau upu e iai le mana. O lau upu o le sulu i o'u vae, le malamalama foi lea i o'u ala, e fapoto ai, fatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu o le sulu i o'u vae, le malamalama foi lea i o'u ala, e fapoto ai, fatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu e paia e iai le mana. Ia, faatalofa atu Samoa i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, o lea lava suafa ua tatou toe feiloai ai foi i lenei taeao i luga o le ea, ia, e viia ai le Atua, ia tatou faafetaia ai le alofa ma le agalelei o le Atua, ua tatou aulia mai foi lenei aso fou. Faafetai ai i le ea fesuisuia'i o lo o tatou manavaina. Ia, e le gata foi lea o le ola o lo o tatou mauaina pea i lea aso ma le aso, tatou maua le malosi mai ia te ia, tatou maua foi le olioli mai ia te ia. Ia, ou te talitonu foi, ia, e tofu lava le tagata ia i tiute, feau ma galuega e le gata i totonu o galuega, ia, a o le malu foi o tatou fale. Ia, ae faafetai i le Atua, na ia uuina o tatou ola, o lou soifua ma sou nei ola, ia ua na uu e le Atua ma taitai mai ai lo tatou ola. Ia, seia tatou aulia mai foi lenei taeao e viia ai le Atua. Mea la lea ou te faatalofa atu ai i si o tatou atunuu pele o Samoa, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. Ia, e le gata foi i lea e oo atu le faatalofa i tuaa sinasina, ia o i latou foi ia o lo o latou nofo tapuai, ia a o alofaiva foi ia tama fanau a Samoa, feagai ai i tiute ma galuega, ia aemaise foi i so o se vaega o lo o faapena ona galulue ai ia fanau a Samoa, ia e viia ai le Atua. E oo atu foi le faatalofa ia i totonu o falepuipui, i totonu o maota gasegase, ia ae le gata foi i lea o so o se tafa o lenei lalolagi o lo o faafofoga mai ai se Samoa i o maua nei leo, ia e viia ai le Atua. Ia tatou aumaia lea suafa, leaga o le suafa fai mai Tusi Paia e sili i suafa uma lava. E lolo uma nisi suafa, e lolo uma nisi igoa, ia leaga o le suafa e sili, e oo ai igoa o mai, e oo ai igoa o tupu, e sili ai lava le suafa lea o Iesu Keriso, leaga o le suafa la i ai le manuia, o le suafa la i ai faamalologa, o le suafa foi o lo o i ai vavega. Mea la lea, faataga sou taimi, tatou o faatasi, ia i le upu a le Atua, ia aumai lou loto, ia tatalo mai foi, ia ae olioli tele i le Atua e ala i lana upu, ia na e komeni mai laia lea, ia e faailoa mai ai, ia o lo o fai le upu a le Atua ma faamanuiaga i lou loto i lenei taeao, ia ae viia ai le Atua i mea uma lava. Nei la taeao, ia e le i amataina ia tatou mataupu, ia po o le tatou faasoa foi i lenei taeao i se tatalo, ia tuuina atu i le susuga ia Tovio, ia o nei o Visesio Falemoe, ia ma le uso a auauna foi, ia ia Tovio Tuutaia, ia tuuina atu i le susuga ia Tovio, ia e faatalofa atu foi i si o tatou atunuu, ia ae talofa, talofa lava Samoa. Ia, faatalofa atu Samoa i lenei taeao, ia tatou lafa'i mo lenei taeao i le alofa ma le manuia o le Atua. Ia, manuia lava lea o le Atua ma le alofa lea o le Atua ua ala ai ona tatou toe feagaia'i i lenei taeao i luga o le ea. Ia, talitonu foi, ia, o le mana o le upu, ia, o le mea lea na ala ai ona omai i lenei taeao, matou te fiafia foi e tautau atu ia te oe Iesu Keriso aemaise le upu o le Atua. Ke le o sau foi matou te omai e tala'i atu se ekalesia, leai o le upu o le tagata lea o Iesu, o le tagata i latou te manuia ai. Ia faatalofa atu o uo mai paaga, nai aiga, ia matua, aemaise foi e foi o lo o mafuta mai foi lenei taeao. Faatalofa atu so o se fatafaitaulaga, faapena foi itu e fa o lenei lalolagi, aemaise foi lenei atunuu o Niu Sila ua tatou mafuta ai. Ae silisili ai nai ou tagata Samoa i lenei taeao, ia faatalofa atu i le suafa o Iesu Keriso. Ia o le suafa lava lea ua mafai ai ona tatou mafuta i lenei taeao. Faatalofa atu. Ia, ae le i faailoa atu la le tusi ona faitau aloaia atu le Afioga a le Atua, ia taitaiina i tatou se tatalo i lenei taeao Samoa. Lo matou Tama e oe i le lagi, e paia, e paia lava oe. Faafetai lou lelei, faafetai lou alofa, faafetai e taitai mai le Atua le soifua o matou tagata Samoa, ia ma so matou nei ola, o matou toe feiloai ai i luga o peau ma galugalu o le ea. Faafetai sa e leoleo i matou le Atua, sa e tausi i matou le Atua, sa e uiina o matou ola Tama, ua matou i ai ai lenei taeao matagofie, o matou vaaia le susulu matagofie mai o le la le Atua, o fua ia o lou alofa ma lou agalelei ia te i matou. Alofagia si o matou atunuu o Samoa, matou sauni ai le Atua, matou te fetufaai e ala i lau afioga, a o malele ai le ū faaleagaga le Atua, ia oo i se loto, ia oo i se agaga le Atua o so o se tagata o lo o mafuta mai lenei taeao. Faamanuia si o matou atunuu o Samoa le Atua, amata e oe lenei polokalama le Atua, faaiu e lau afio, ia maualuga ai tau o sou viiga le Atua i lenei taeao, ia aliali ai tau o lou viiga. Tatalo foi le Atua i lau faauuga, faaauu mai au mea faigaluega le Atua, o lau upu lava ia ua uma ona faauuina, a o tatalo i lau faauuga i mea faigaluega, ina ia alu ai ma le mana lou finagalo, faaaoga maua tagata faatauvaa le Atua, e aliali ai sou viiga le Atua. Faamanuia mai oe le Atua i so o se vaega o lo o faalogologo mai ai so o se tama fanau a Samoa. Ia oo atu foi le Atua lau faamanuiaga i totonu o falepuipui, totonu o maota gasegase le Atua, fea lava o faafofoga mai ai le Atua se tagata i lenei taeao. Tatalo ia oo i ai lau faamanuiaga le Atua. Tama, A uma lenei polokalama e fo'i atu ai lava le viiga ia te oe Iesu ona o lou suafa. Amene ma amene. Thank you Jesus. Hallelujah. Ia, Samoa, o se mataupu i lenei taeao, ia o le a maua le tusi faitau i le Salamo lena e 127. Ia, o le Salamo e faigofie, e te faalogo soo foi i ana auauna. Ia, a ua ma toe filifilia i lenei taeao, ia e tou matauina ai ia la tatou folauga foi, ia o tatou i ai foi i lenei olaga, ia po o lenei lalolagi le tumau. Ia aua o lenei lava olaga tatou te i ai, ia e i ai le taimi tatou te o ese ai, ia ae tatou faatasi atu i lo tatou Tamā o i le lagi. E mea la lea, fai mai le fuaiupu muamua o le Salamo lea, fai mai, afai e le atinae e Ieova le fale, e galulue fua i latou o e atinae. Afai e le leoleo e Ieova le aai, e mataala fua o le na te leoleoina. Mai tala le fai Salamo, afai e le atinae e Ieova le fale, e galulue fua i latou o e atinae. Afai e le leoleo e Ieova le aai, e mataala fua le na te leoleoina. E foliga mai i le faaupuga a le fai Salamo. Aleluia. E i ai taimi tatou te faia ai mea ae le o silasila mai ai le Atua. O te talitonu e le se eseesega ma le tagata foi lea e faigaluega ae leai sona totogi. Ia o Samoa ia e maua ai tulaga na. A maua lava le mea tausami, a maua lava le, a maua le mea ai e fiafia ai tagata faigaluega, ua lava laia. A o Niu Sila lava ia, e le mafai ona e galue fua. Afai e te faigaluega fua, o lona uiga e i ai se mea o faaletonu i lou mafaufau. Seivagana ua i ai le faaupuga lea o le volunteer, po o le fesoasoani. A o galuega lava ia tau papalagi, e le mafai ona e faigaluega fua e aunoa ma se totogi. E even pe a taua oe o se tagata na e te casual, po oe o se tagata na e te alu e te faataitai, e maua lava lou totogi. Ae o le taeao lenei, fai mai le Afioga Paia a le Atua po o le fai Salamo i le taeao lenei, a le atinae e Ieova le fale, e galulue fua i latou o e atinae. A le leoleo foi e Ieova le aai, e mataala fua i latou o loo latou leoleoina. E mafai ona ou faapea, lona uiga, e mafai ona ou tatalo i le po atoa, a la e in vain lau tatalo. E le o faafofoga mai ai le Atua i lau tatalo. Pei o le uiga tonu lena o le mau, po o le faaupuga lea a le fai Salamo o Tavita. O lea e taumafai e momoli atu i lou loto Samoa i le taeao lenei, fai mai, a le atinae e Ieova le fale. E mafai ona lelei mea tatou te faia. O le vaai a tagata o le matuai manaia 100% e vaai a tagata. Ae le o faafofoga mai ai le Atua. E pei o lea tau momoli atu ia te i tatou le taeao lenei, ia uiga mea e te faia i luma o fofoga o le Atua. O lona uiga, a e tatalo, a la e lagona e le Atua lau tatalo. A e pese, a la e lagona mai e fofoga o le Atua lau pese. A e faitaulaga foi, o la e iloa e le Atua lau taulaga. O la e faamanuia mai ai le Atua i mea tatou te faia. Laga e tusa ai ma tatou mau i le taeao le fai mai, a le atinae e Ieova le fale. O lona uiga, a leai le Atua i mea tatou te faia, tatou te galulue fua. Masani la ona faamalosi i le tulaga lea. E mafai ona salute mai tagata ia te oe, e mafai ona say yes mai tagata ia te oe, a o luma o fofoga o le Atua. Haleluia, e le o fia faafofoga le Atua ia tatou mea e fai. Mafai ona manaia i le tagata tulaga na fai e Saulo. Na sefe e Saulo manu pepeti o manu aulelei e fai ai le taulaga i le Atua. A o le fesili, na fiafia mai ai le Atua? Na ona e le Atua mea ia na fai e Saulo. tulaga na e taumafai e momoli o tatou loto Samoa. E po o le a si mea laitiiti e te faia mo le Atua, a la e lagona e le Atua, ua lava a lea. Ia o le a la tatou te faia ai, haleluia, mea e faafiafia i le tagata, ae le o fiafia mai ai le finagalo o le Atua. Le a la e fiafia mai ai tagata ia tatou, ae le o fiafia le finagalo o le Atua i mea tatou te faia. A o le taeao lenei ou te manao e toe momoli i lou loto i le taeao lenei Samoa. Fai mea uma ina ia fiafia mai ai Ieova iā taua. Fai mai tala Tusi Paia, afai e le atinae e Ieova le fale, e galulue fua i latou e atinae. Afai e le leoleo e Ieova le aai, tatou te makaala fua. Ou te aumaia se faataitaiga faigofie, pe ta te tatalo i le pō atoa i 12 itula, afai e le o lagona e le Atua lau tatalo ma lau tatalo, e maimau le taimi. Laga e i ai le tala na e fai ai tala a le Atua ia Isaraelu. O le a le aoga e faatigaina ai outou tino i le anapogi? Kou te tatalo mai, fai mai kou te faia taulaga, ae la e ū mai ai, haleluia, le paratua o le Atua i a tatou taulaga e fai. O lona uiga na faiga e anapogi ma ou anapogi, ae le o fia silasila mai ai le Atua i a ta anapogi. A o le manaia ia Samoa, o se mea ta te faia, pe laitiiti se mea ta te faia mo le Atua, a na e te faia mai ma lou loko mamā, ma lou loko atoa, ma lou loko malie, la e faaalo mai le lagi ia te oe. Laga e mafai na amanaia taua e tagata, ae le o amanaia mai oe ma au e le Atua. E mafai na fiafia mai tagata ia taua, ae le o fiafia le finagalo o le Atua ia taua. A o le mea lea ou te manao e tau i lou loto Samoa i le taeao lenei, ia fiafia mai Ieova ia te oe. Ia fiafia mai Ieova ia te au. Haleluia. Na manuia lea o mea ta te faia. Ae, le a la e fiafia mai ai tagata ia taua? Le a la, haleluia, e say yes mai ai tagata ia taua? Le a la e sau ai tagata ma faapea o au o le tagata lelei? A o luma o fofoga o le Atua e le o lelei. A o le taeao lenei Samoa, ou te manao e tau i lou loto i le taeao lenei. Ia fiafia mai le Atua ia taua. Lea la fai mai ai faisalamo. Afai e le atinae e Ieova le fale, tatou te galulue fua. Afai e le leoleo e ia le aai, tatou te mataala fua. Samoa, faataga le Atua na te atinae le fale. Faataga le Atua i au mea e fai. Haleluia! Le tioa foi le Samoa. A o ou laitiiti ma e laitiiti, na aoao mai taua e oo i si fasi mea ai e te sauni. Haleluia! E tali ai lou manava se i tulou. E te faafetai ai i le Atua mo le meaai. Ae a taimi nei? Haleluia! Na le maua o le meaai, thank you Jesus, a le lena ma le faailoga o le koluse, ai loa. A o le fesili la, haleluia, o faamanuia oe e le Atua, o lagona mai e le Atua mea ia e te faia. A o le taeao lenei ou te manao e momoli ia te oe Samoa. Ia lagona e le Atua mea tatou te faia. Haleluia. Taeao lenei, a o le tatala aloaia atu le ta mataupu, ia tuuina atu le susuga a Tovio, haleluia, i lenei taeao. Ia, e faaali atu foi pe share atu foi e ala i le Afioga a le Atua, e fai ma faamanuiaga ia te oe i lenei taeao. Thank you, Jesus. Ia, talofa Samoa i lenei taeao. Talitonu e a ou share foi le tama faaleagaga i lenei taeao. Susuga feagaiga pe o e taua le mai le fai atiae i Ieova le fale, te galue fua a. Ae te iloa oe Samoa o se mea o le a o tau a o talanoa atu foi le faafeagaiga i lenei taeao o se mea le tulou. Mai a leai le Atua mai taua, e maimau le taimi. Yes. Le fai mai ai ke loku faaolaina ma ou loku faaolaina ma ou talia Iesu ae a leai le Atua i au mea e fai. Maumau le taimi. O le isi mea lea ua aumai e le Atua ia te au i le taeao lenei, lau susuga i lau feagaiga, o le mea lea fai mai, pe fai mai au ou te poto, pe fai mai ou te agavaa i le upu a le Atua, ae a vaai le Atua i lou loto e leai se, e leai se lelei, maumau le taimi. Tusa ai ta te galue fua, ta te galue i le vaaiga a le tagata, ae le ta te le galue ona lava i ai le Atua ia taita. Pe o se mea lea ou te vaai mai ai, le fai e le, o se mea ou te agai agai i ai, e taitai e taita e le Atua. A, so se mea afai e ta te faia le mea lea e lelei, lona uiga e lo, e le o atiae e Ieova lou fale. O lau te galue fua, misi atoa ma le upu a le Atua. O se mea lea e talanoa i lenei taeao, pe o lou toe aumaiga le mea lea, fai mai, e se se ma le fale, uiga le, e le fia nofo se tagata, e gasu, e gasu. Ae ke loa se mea lea ua toe aumai e le Atua lou loto i lenei taeao Samoa e faalogo mai, a misi loa le Atua ma lou loto, e le lelei lava mea e te faia. E le lelei mea e te faia. E oo i se mea se tamai mea e, e leaga ia oe pe a fai ia, leaga foi lea e okia e Ieova le fale na ia ki oe. E faasino le fale lea, o lou loto ma lou loto o Samoa i le taeao lenei. E misi loa le Atua ma lou loto ma lou loto. Le iloa po o le a ituaiga galue ta te galulue ai. E le se lagona le tagata po o taua le faafeagaiga i le taeao lenei e tonu o lau galuega. E vaai le pule ia te oe i lau faamaoni i lau galue. E sii, e sii, e sii foi la le siitaga e tatau ona e i ai i totonu o lau galuega. E aumai foi la i totonu o lau galuega a le Atua. Afai e, e te galue, e te galue ona o le vaai a le tagata i le, i le mea lea e te manao ai, ae a silasila le Atua, e misi atoa leaga la e a, e misi atoa le Atua ma lou loto. Tusa la e te galue i le vaai a le tagata. A la fai mai o Ieova e atiaega le fale. Le a le fale? O lou loto ma lou loto. E faiga tele o taimi afai e ofi a taitai e ke me koe aoaoina itaita le Atua. Afai ta te galue le galuega a le Atua, ae pei ua tau, ua tau mamao lava ta mea e fai. Ona uiga la e le atiaia Ieova o le fale. La i ai le mea la e faaletonu. E aoga lou share atu lea Samoa e faalogologo mai i le taeao lenei. Afai po o le a se mea o lo o e galue i le galuega a le Atua, afai o la e fai i lou poto ma lou atamai, ona uiga la e le o atiaia Ieova le fale, la e fai i lou mafaufau o lou atamai, ae misi atoa ma le Atua i lou loto. O se mea lea ou te aumai lenei taeao, lau susuga i le faafeagaiga, o lea e pei e toe faamanuia mai le Atua i lou loto. Misi atoa le Atua pe afai ou te galue. O le a le aoga i le tele o mea ou te faia, pe tele lau taulaga e fai i totonu o le afioga, totonu o galuega a le Atua, ae vaai le Atua o la e ese le mea la e, tusa la, la ou te fai fua. Fai fua leai ma se Atua, leai e misi atoa. Ua se la ou te fai faapea, ia nei tagata la e tele lau taulaga lea e fai. O au ou te poto i le upu a le Atua. A lea vaai, e ese mamao lava le mea lea. O se mea na e talanoa lenei taeao, faalogologo mai foi Samoa, o se mea na o lea ou te, lea ou toe faamanuia mai le Atua loko lenei taeao. Toe faaopoopo atu foi le tatou tala. Ia, faafetai Samoa. Ia, talitonu o le mataupu lena. E i ai taimi e fai mai ai Samoa ua, ua nofo amo le talalelei, a o le fesili, o atoatoa Samoa? Leaga o le tele o mea ia e tutupu mai totonu o Samoa. Aleluia. Aea? E le o toe fefe ia le isi tagata e fasioti le isi tagata. O le fesili, se tala lelei la na la ua i totonu o Samoa? A, a o le manaia ia o lou talia o le Afioga a le Atua. Leaga o le upu la a le Tusi Paia, a, la e fai mai tala a Iesu Keriso, o atu e fai nuu uma ma soo. A, fai mai e papatiso ma talai atu ai le finagalo o le Atua. A, mea la lea, pei o le tatou matua i le taeao lenei, a le atinae e Ieova le fale, e galulue fua i latou e atinae. A ia, ia o le nofoaga lena lea e mafua ai ona tatou tautatala i le negative. A ia, e te tautala mai lava oe ia i le vaivai. O isi taimi e te fai mai ua ou iloa le Atua, I'm okay. Ae ou te manao e tau ia te oe i le taeao lenei, e te manaomia le Atua. Yes, Jesus. Tatou te manaomia le Atua e oo ia te au. Po o au o le faifeau, ae ou te manaomia lava le Atua, leaga e leai loa le Atua ma au, faaletonu loa totonu o lou aiga. A ia, mea la lena fai mai le tatou matua, a fai mai, Haleluia, a le atinae e Ieova le fale. A, manaia o le mauga i le 2 Samuelu lona mataupu e 7, le fuaiupu e 2 ma le 3, fai mai, ona fai atu lea o le tupu iā Natana o le perofeta, faauta mai ea, Ou te nofo au i le fale Arasi, a o le ato laau a le Atua ua i ai i totonu o le puipui, o i e puipui. Ae fai mai le tala a le perofeta o Natana, fai mai, Le Tupu e, o mea uma ua e finagalo, maliu ane ia ma e faia, auā o lo o ia te oe Iesu. Aea, o lo o ia te oe Ieova. A, o le manaia o le faaupuga lea, fai mai, alu e fai manuga ia te oe Ieova. O le taimi lelei e te fai ai se mea, o le taimi la i ai le Atua i totonu ia te oe. E leai loa le Atua i totonu ia te oe, leaga loa lou loto. E leai loa le Atua i totonu ia te au, o tautala faavaivai loa. E leai loa le Atua i totonu ia te tatou, ae negative loa mea ta te tautatala i ai. Ae te iloa oe le i ai o le Atua i totonu o ta loto, e toa ai lava mea ta te faia. E ta te tautala i le positive, ae e ta te tautala i le manumalo o le Atua. A o le mea la lea e faamalosi ia te oe i le taeao lenei Samoa, o faapei mai lou loto i le Atua i le taeao lenei. Leaga e mafai ona e lotu, mafai ona e toaga i le lotu, ae le o i ai le Atua ia te oe. Pe fai mai o Samoa ua ao le talalelei, a o le a le mafuaaga e faasootagata ai tagata Samoa? Le a le mafuaaga e pepelo ai e isi tagata isi tagata? A e pei foi o mea na tutupu mai i Samoa. Fai mai ua ave ta, a, ua ave tamaiti, a, haleluia, ua le iloga se mea e pepelo mai ai, a ea, tatou vaai i mea la e tutupu mai Samoa, e le o ao Samoa. Mea foi lena e te vaai e against ia tagata agai le agai le pule a ea po o le palemia e mafua mai e le o e le o i ai le Atua i totonu. Ae tatou te manaomia le Atua i totonu o tatou loto Samoa. E mafai ona tatou faia se mea ae le o le ai mea, haleluia, ona e le o i ai le Atua i totonu. O le taua ia o le i ai o le Atua i totonu ia te i tatou. O le taua ia o le lagona mai e le Atua o lou leo, ae, leaga o le tala a le Tusi Paia, faamolemole e le o se upu o se tusi komi, ae, fai mai, afai e le atinae e Ieova le fale, tatou te galulue fua. Afai e le leoleo Ieova le aai, tatou te mataala fua. Samoa lou atunuu pele, tatou te manaomia le Atua. A o e tautala i le faavaivai, a o e tautala negative, haleluia, e te manaomia le Atua. Leaga e manuia tatou fanau, e manuia o tatou aiga, e manuia mea uma tatou te faia pe a i ai le Atua i totonu. E manuia tatou ekalesia, e manuia tatou faalapotopotoga pe a i ai le Atua i totonu ia te tatou. Ae, ae leai loa le Atua ma mea tatou te faia, tatou faia loa mea i le motive sese. Tatou faia loa mea i lo tatou faalialia vale. Tatou faia loa mea, haleluia, ae le o faafofoga mai ai le Atua. Ae, a o le manaia, pei ona ou fai atu, e mafai ona e faigaluega, ae le totogia oe. O galuega a Samoa, e tele lava ina o fai galuega, ia a le inu se fagu, haleluia, a le ai ai se meaai, pau lava lena. A o galuega a papalagi, e le mafai ona e galue fua. E aunoa ma sou totogi, ae, a lea ua fai mai le tala a le Tusi Paia i lenei taeao, a le atinae e Ieova le fale, tatou te galulue fua. A le leoleo e ia le aai, tatou te mataala fua. Ae, leaga e i ai le tala lena i Tusi Paia, ese foi le faamanuia ai o lou loto i le tala lena e muamua Samuelu a o lona mataupu e 30. Ina ua sau Tavita, fai mai e sau Tavita ua gaoia uma ia taitoalua, ua gaoia tamaiti i totonu o le ma o le nuu lea o Sekeleta. O le mea ua tupu ia Tavita, fai mai ua sau ua tagi Tavita. Fai mai Tusi Paia, a le, a le faitau tusi lea, manaia i fai mai ua tagi, tagi Tavita. Ua le lavā tagi. Fai mai ua matuai le lavā, ua ala le, fai mai o le, o le ala atoa, ua matuai tagi. Ae fai mai ua matuai le lavā atu malo Tavita. O le mea manaia i le tala lea, ua tagi a la ua taupulepule ai tagata Sekeleta e omai e fasi Tavita. E foliga mai i, e mafai ona ou tagi, ae le o lagona e le Atua, haleluia, lau tagi. E mafai ona maligi e ou loimata, ae le o lagona e le Atua ou loimata. Haleluia, o le mea malie la, fai mai ana le toe faamalosi a Tavita, tapa loa i le faitaulaga e aumai le efota. Haleluia, fai mai o i ina na faamanuia ai e le Atua, ae fai mai tala a le Atua ia Tavita, alu, e te toe maua uma mai. Ke loa le manaia o le mea a i ai le Atua ia tatou, ia tatou mea e fai, e ona e le Atua o tatou leo. E lagona e le Atua o tatou leo. Aea, Samoa lou atunuu pele. Leaga e mafai ona fai a tatou mea i luga o tagata, ae le o fia silasila mai ai le Atua. O le tala faataitai lena. Leaga na mafai, haleluia, e manaia mea na fai e Saulo, ae le o manao ai le Atua. E le i fia vaai ai le Atua. Aea, e mafai ona manaia au mea e fai, e te fai ona o la e tilotilo mai tagata ia te oe. Ae le o i ai le Atua i mea e te faia. Ae, lea la fai mai ai tala fai Salamo. A le atinae e Ieova le fale, tatou te galulue fua. Ae, a le leoleo e ia le aai, tatou te mataala fua. Samoa lou atunuu pele, tatou te manaomia le Atua. Amene. E te manaomia le Atua. Pe te fai mai ua ao Samoa, e te manaomia le Atua. Yes. E te manaomia le Atua. Ae, o ai e ona le ola ngai te ola ai. O ai e ona e manava ngai te manava ai. O ai e ona e manuia ngai te manuia ai. E le o so'u malosi, e le o so'u ma, e le o so'u malosi. Lea ta te e faigaluega ai i le 40 itulā o le vaiaso. O le malosi mai le Atua. Ae, mea foi la lena, tatou faataga pea ia i totonu o tatou olaga. Ae, tatou faataga pea ia i mea uma tatou te faia, e manuia ai mea uma lava tatou te faia. Samoa lou atunuu pele, a le atinae e Ieova le fale, tatou te galulue fua. A le leoleo e ia le aai, tatou te mataala fua. E te manaomia le Atua. Afai e te faapea mai ua leva ona e iloa le Atua, na i ai le mea na e misi ia te oe. Leaga e logofia lelei lava e tautala faamaualuga ma e tautala faasausili, e le o i ai le Atua i totonu o oe. E mafai ona e iloa, ae e te le o talia i totonu o lou loto. E fai ma ou alii ma ou faaola o le taeao lenei, ou te manao e momoli i lou loto. Leaga e i ai le taimi e ilia ai le pu faauma a le Atua. O le fesili, o fea e te tu ai? O fea e tu ai le tagata faalemata'u? Ae tatou te manaomia le Atua. O le agaga o lou lea lea i totonu o Samoa. La e lauga ai le upu a le Atua, la e lauga ai le finagalo o le Atua, ina ia oo le finagalo o le Atua i tagata. Leaga a leai le upu a le Atua, e le mafai ona sui oe. A o le fai o lau filifiliga poto i le taeao lenei, o lou faataga o le Atua, e ona ai e le Atua mea tatou te faia. E lagona ai e le Atua mea tatou te faia. Susuga Tofi, tuuina atu le taimi. Amene. Ia, ia le Atua Samoa lenei taeao e faalogologo mai pea. Lau susuga i le feagaiga, o e taua le mea lea o le o le manuia o le Atua i o tatou aiga pe a i ai le Atua. A pei e pei a o talanoa le le faafeagaiga lenei taeao Samoa. Te iloa o oe e aoga lau tufa atu ia te oe i le mea lea leaga e leaga o lea e manuia ai lou tagata, manuia ai au. Te iloa o oe leaga leai le Atua i lou i tagata i lou tagata i lou loto lea. Ou te le faapea ou te le tautala atu faapea i luma o le Haleluia, o lo o e faafofoga mai le taeao lenei, aga leai le Atua, e le mafai ona ou sau talanoa faapea ia te oe i le upu a le Atua. O le Atua foi lea ua mafai ona ou sau ou tautala atu ia te oe. O le, o le Atua foi lea ua mafai ona ou talanoa atu ia te oe i le tulaga lea, leaga e oo i totonu o lou aiga, faamanuia le Atua e ala i lau fanau. So o se mea, a tautala le, le Deuteronome na e 28 na fuaiupu e 4, a, tau susuga lena. Ma ia manuia le mea e palu ai au falaoa. E manuia le mea e i lau fanau, manuia lau ato. So o se mea, tala e faitau le 28 le Deuteronome na ona fuaiupu e 4, le tusi atoa na, na tautala i le manuia. E mafua la ona tautala le tusi na i le manuia lea, na pe afai e ke lua, afai e atiae oe e Ieova. Pe afai e atiae oe ma taitai oe e le Atua. O le taimi e taitai oe e le Atua le tautala i le taeao lenei, atiae lou loto e le Atua. E oo i lau fanau e manuia. E oo i mea o e galue ai, totonu o galuega a le Atua na te galue ai. E talitonu i lau tala mai afe atu oe Samoa i le taeao lenei. E te manuia ona o le Atua lea. E te le manuia se tala a se tagata. E te le manuia se upu a se tagata. E te manuia i le Atua lea. Ioe mai le mau lenei taeao mai. Afai e le atiae e Ieova le fale, ta te galulue fua. E oo foi tonu galuega, a lau susuga e oo foi tonu galuega a le Atua i le mea lea ta te galue ika ia. Mea o lo o, a e faalogologo mai foi i lenei taeao, a misi le Atua ma lou loto, e le mafai ona fai galuega a le Atua e fai fua. Aga mea fai ai faauuga a le Atua ia te oe, ma e talanoa i mea tau le Atua, ma sau le faauuga a le Atua ia te oe, ona o le a? Ona o le Atua na ia te oe ma. E misi loa le Atua ma oe Samoa i lou loto, e te galue fua i le galuega a le Atua. A fai mai, ke manaomia lava le Atua, so o se taimi lava. E taitai ai ou ala, so o se mea e ke agai ai, e ke manaomia lava le Atua. E oo foi i totonu o le Roma, le Deuteronome na tautala i le taeao lenei. Le manuia na tautala i le Deuteronome na. Mafua mai sea, ona la ia te oe le Atua Samoa, ia te au le Atua. Ma ia manuia mea e pau ai ou falau, so o se mea e te agai ai, e oo i lau fanau, e oo i lau ato. Pe leai se tupe i lau ato, e ke manuia lava, leaga e ke a, leaga la ia te oe le Atua. Ma o mea uma e faasavali ai o tatou olaga auauna i le Atua, e o le Atua e, mafua mai sea, ona o le upu lea. O le upu lea. A atoatoa ma tele le upu lea ma tele le upu lea i o ta loto, e ke manuia i le taeao lenei e pei o le upu o le Atua lea e talanoa i le taeao lenei. Pe afai e le atiae e Ieova le fale. Afai e le atiae e Ieova, ia ka ke makaala, makaala fua. Ka ke makamaka fua i manuia a le isi tagata pe afai ia. Pe afai e le atiaega Ieova le fale, koe sau ga koe soso aku. Tuga faafeiga lenei taeao, haleluia. Ia, Samoa, ia o talitonu lea tatou te i luga o le tatou mataupu. Praise God. Leaga ia lagona e le Atua mea ta te faia. Leaga e i ai foi le tala na i totonu o le Tusi Paia. Le taimi foi lea na tutuli ai e e Aperaamo ia Akara ma lana tama o Isamaeli, e o e o ese ma le aiga ona ua vaai le faifai o le, o le fafine lea ma lana tama, ina ua fanau mai le tama o le folafolaga. O le mea manaia i le tala lea, fai mai, ina ua o atu la ia Akara, fai mai, ua vaaia e Akara ua uma le vai. Yes. Na alu lea o Akara ave ia Isamaeli i le isi itu, ae sau nofo atu i le isi pito. Fai mai, o le naunautaiga o le fafine e le fia vaai i le taimi e oti ai lana tama. Ona ua leai se vai, ua leai se faamoemoe. Fai mai la, na tagi le fafine o Akara ona o le alofa i lana tama, a o le tagi la e tagi ai Isamaeli, o la e tagi i le fia ai. O la e tagi i le fia inu. A o le manaia o lea fetagisiga, na lagona e le Atua le leo. Haleluia! O le manaia ia o lau tagi ae lagona e le Atua. Manaia ia o se tagata ae ae mafaufau o Akara o le fafine o Nuuese. O le fafine na te le iloa le Atua. A, ae fai mai na faigaluega i i le aiga o Akara, o Sara ma Aperaamo. A, ke loa la mea manaia tele i le tala lea, na lagona Na lagona mai le lagi leo o Akara ma lana tama. A, lea fai mai, na foai mai ai e le Atua le vai. Na feinu ai le fafine ma lana tama. Samoa, ke loa manaia o le lagona mai a le Atua o lou leo, e sau sao lava le Atua e tali lou manaoga. E sau sao lava ia, haleluia, e fai le mea na e ke manao ai. E le o liliu le mana lea o le Atua. E le o liliu o ananafi o le aso e oo atu lava i le faavavau. Afai foi o e fia maua le faamalologa a Iesu Keriso, e i ai le mana i le toto lea o Iesu Keriso. E i ai le mana i lana upu. Faataga le Atua, so o se taimi la e te valaau ai, e lagona e le Atua lou leo pei ona lagona e le Atua le leo o Akara ma lana tama. Aea, na lagona e le Atua fetagisiga ia. Na fetaulai i luga o le nofoalii o le Atua fetagisiga ia. Foai loa e le Atua le vai. Ke loa le Atua e le vaai po o le a ituaiga tagata i ai oe. E le, e le silasila le Atua po o le a ituaiga tagata i ai lou tagata. Pe o ke faatauvaa i lau vaai, haleluia, po o e ke vaai mai ia te au ou te le iloa se mea, ae ou te manao e ta'u ia te oe, e ona a'u e le Atua. Faapena uma a taua. Pe faatauvaa le vaai a tagata ia te oe ma a'u, pe fai mai tagata o taua ta te le iloa se mea, pe fai mai tagata o taua o tagata leaga, ke loa oe le vaai a le Atua ia te oe Samoa, o oe a o le best a le Atua. O oe a o le favor a le Atua. Aea, pe afai e a, pe afai e ona e le Atua i taua. Aea, lea la fai mai ai le tamau, a le atinae e Ieova le fale. A leai le Atua ia ta mea e fai, ta te galulue fua. Fai mai, a le atinae e ia le fale, tatou te galulue fua. A le leoleo foi e ia le aai, tatou te mataala fua. Samoa, manaia ia le fai o mea uma ta te faia i luma o le Atua, a la e ona e le Atua, a la e i ai le Atua i mea ta te faia. Aea, e mafai ona fai au mea ke toaga e fai mea i totonu o le lotu. E mafai ona fai au saogamea o au saogatupe, ae e le o fia silasila mai ai le Atua i au mea e fai. Ae ke iloa le manaia o lou faia o se mea, ae, leaga e i ai le fafine la i totonu o le Tusi Paia. O le fafine lea, e tetele ai taulaga a isi tagata na fai. Alu atu lava le fafine lea, ave lana taulaga, ae fai mai le tala a Iesu, e sili le taulaga a le fafine lea. Aua foi, toe pau lava lea o le mea lea i totonu o le ata o le fafine, po o le tupe lea i totonu o le ata o le fafine. E uma lava lea, uma ma le faamoemoe o le fafine. Ae fai mai na ave le fafine i o e fai ai lana taulaga. Kina tetele taulaga a isi tagata, ae na ona e le Atua le taulaga a le fafine lea, leaga na fai mai totonu o lona fatu. A ia, ke loa tele o tatou mea ia e fai, afai e le o faia mai totonu o lou loto, e le o fia silasila mai ai le Atua. A ia, Afai e le o faia mai le taele o lau fatu, sorry, e le o lagona e le Atua lou leo. A ea, a o le manaia o le tagata e fai ana mea, a o la e fia silasila mai ai le Atua. A ea, manaia e te lohe le Atua e le vaai le Atua po o le a le leaga na ta leaga ai. Afai na ta gaoi e soia pei o le tala a le isi tagata le komeni mai fai mai ai a se maai puaa. A ea, ke lo taimi na ma faatoese ai le Atua, se ua ona e le Atua, e le toe vaai le Atua i kuama'i. Haleluia! Afai na tatou leaga ananafi, ke lo taimi tou te faamaualalo ai le Atua i le taeao lenei, e ona e le Atua oe le tagata faamaualalo. A ea, laga o le tala la i totonu o le Tusi Paia, fai mai, a o i ai Iesu i luga o le satauro, na tofu i tu o Iesu le taumatau ma le agavale ma le pagota. O pagota nei, o tagata aupito i sili na leaga, a ea, fai mai, o tagata na fasi o le tagata. A o le aso lea, fai mai, a o faifai le isi pagota na fai Iesu, afai o oe o le alo o le Atua, faaola mai ai maua. Ae fai mai le tala a le isi pagota, ua tonu le ta sala, a o ia nei, e leai sana sala. Talosaga loa le pagota lea fai mai, Iesu, ia e manatua mai iaʻu pe a e oo i lou Malo. Ae fai mai le tala a Iesu, o le aso, ta te faatasi ai ma oe i le Parataiso. Samoa, po o le a lou leaga ananafi, po o le a lou amio leaga i le tausaga na tea atu nei, pe fai mai o tatou aiga o tatou o tagata leaga, ke lo taimi ke faamaualalo ai le Atua, e ona e le Atua lau faamaualalo. A e, pe ona fai atu, fai mai tala a Iesu i le pagota lea, o le aso, ta te faatasi ai ma oe i le Parataiso. E le i fai mai Iesu se i e uti. E le i fai mai Iesu taeao. E le i fai mai Iesu toe lua vaiaso, ta faatasi ma oe. Fai mai tala a Iesu, o le aso nei ia. Ke lo taimi ta te faamaualalo ai, e te le faatali taeao se i faamanuia le Atua ia te oe. O le aso nei ia, ta te faatasi ai ma oe i le Parataiso. O faapei mai oe Samoa i lenei taeao. Haleluia. E mafai ona fai mea uma, ae le o i ai le Atua i mea ta te faia. A ea, e mafai ona sausau auro le fale ta te nonofo ai, ae le o i ai le Atua i totonu o lou fale. E mafai ona e vaai i totonu o lou fale toatele totonu o lou aiga, ae le o i ai le Atua i au mea e fai. A ea, e in vain au mea e fai. E le o faamanuia ai le Atua. A o le taeao lenei, fai mai tala Tusi Paia, a le atinae e Ieova le fale, tatou te galulue fua. Samoa lou atunuu pele, tatou te manaomia le Atua. Haleluia, e te manaomia le Atua, ou te manaomia le Atua. Afai na e te fai mai, o na e te okay, e i ai le taimi, te loa le taimi e te oti ai le alu atu, aleluia, i le lagi, o i ina e te iloa ai, a ea, te loa le mauoa, fai mai tala le Tusi Paia na ai lelei le mauoa. Fai mai le tala le Tusi Paia na milionea le mauoa. Fai mai o momoi meaai na paʻuʻu mai le laoʻai a le mauoa, na ai ai si toeaina o Lasalo. Ae ina ua oo mai le iuga, ina ua valaau le Atua iā Lasalo ma le mauoa, alu atu lava le ia Lasalo nofo i le fatafata o Aperamo. Ae fai mai o le mauoa, alu sao lava i Seoli. Ke loa e mafai ona e manuia i le olaga lenei, e mafai ona e faifai i le olaga lenei, e mafai ona e fai mai ua e iloa le Atua i le olaga lenei, a o la e faatali mai Seoli. Aleluia, i le tagata faalematau. A o le taimi nei, fai sau filifiliga. A ea, fai sau filifiliga poto, manu lea e maua le avanoa. E le toe i ai sau filifiliga i luga o le tuugamau. E le toe i ai se tatou tala e fai i luga o le tuugamau. A ea, o totonu o le tuugamau, e lua lava nofoaga e te agai i ai, o Seoli ma le ola e faavavau. A o tatou maua le ola, ia fai faalelei le ola a le Atua. A ea, a o e maua le ola, tago e faataga ai le Atua. Leaga o tatou mau i le taeao lenei, a le atinae e Ieova le fale. O lona uiga, na mafai ona tele tupe le mauoa o le lalolagi, na ai lelei le mauoa, ae na oo i le taimi mulimuli, alu sao lava i Seoli. Te loa tala le mauoa, fai mai, lou tamā e Aperamo, se vaai, o i e iloa ai, na iloa foi e le mauoa le Atua. Mai ai iloa e le mauoa Aperamo le tamā o le au faatuatua. Fai mai, lou tamā e Aperamo, kuli atu lava Lasalo, na o lona tumutumu lima lava se i lolo i se ipuvai, na aumai lea se i fai ai lou laulaufaiva, ua matuai matutu lou laulaufaiva. Samoa, aleluia, ae fai mai lava tala, aleluia, a Aperamo, Sorry, e le mafai ona toe sao atu tagata ia i totonu o le vanu lena ua e i ai. O le taimi lenei, fai lau filifiliga poto. Fai lau decision le taimi lenei. Ae o lau filifiliga e te oo ai le manuia. Ae o le filifiliga e te faia le taimi lenei, e te manuia ai le lumanai. Ae lona uiga o le taimi o le fai o lau filifiliga, ma e faataga le Atua i au mea e fai. Leaga e mafai ona lelei mea tatou te faia. E mafai ona e ai lelei, e mafai ona e ai steak, e mafai ona ai lau asikulimi i aso uma, e mafai ona ai manaia lau lao ai, a o le fesili, e te alu i le lagi ma le ola e faavavau, leaga o le tala faataitai, o le mauoa ma Lasalo. Ae na samusamu sikoiga o Lasalo, ae na o le ai lelei le mauoa, ae na oo le taimi mulimuli, fai mai tala le mauoa, faamolemole kuli atu lava se isi e fai ou uso, fai ou tuafafine, fai lou aiga, e aua ne i toe ui mai se isi i le auala lea ou te ui ai. Ae fai mai le a tala a le Aperamo, fai mai, o la i ai Mose ma le au perofeta. Ae, e le o se taimi o sou toe faifai. O le taimi o lou tago e tau le finagalo o le Atua i totonu o lou aiga. Ae, vaai po o iloa e lou aiga le Atua. A, leaga o le taimi mulimuli, e te alu i Seoli, pe afai e te, e te le o ia te oe le Atua. Lea la e fai mai ai le tala o le faisalamo, a le atinae e Ieova le fale, tatou te galulue fua. A le leoleo e ia le aai, tatou te mataala fua. Samoa lou atunuu pele. O le upu lena a le Atua. Haleluia. Ia tago e fau ai lou loto. Ae, leaga e mafai na manuia oe i le olaga lenei, pei o le mauoa, a la e faatali mai Seoli ia te oe. E le leaga le tele o au tupe. E le leaga le manaia o lau laoai. E le leaga le manaia o lou fale. E le leaga lou nofo i le falemotu. A o le fesili, o i ai le Atua ia te oe? Leaga a oo ina valaau le Atua ia tatou, tatou te le o ma ni tatou falemotu i le lagi. Fai mai tala Tusi Paia, na ou sau le lavalava, ou te toe alu le lavalava. Ae, na ou sau ma le leai o se mea, ou te toe foi ia ma le leai o se mea. Te loa fanua ia le vesi ai Samoa. Te loa fale la te vevesi ai ma e tigaina ai, e te le alu ma sou fale. Haleluia. E te le alu ma le manuia lea i le lalolagi. Pau lava mea e te alu ma oe, o lou loto po o mamā, po e sao i le ola e faavavau. O le lagi ma le ola e faavavau, e kasi lava lou auala. Haleluia. E te le auala i le lagi i se tele o ni au tupe. E te le auala i le lagi i se manuia o ni ou lavalava. E te le auala i le lagi i sou tauaga i se lotu. Fai mai tala Tusi Paia, o au nei o le ala. Tala a Iesu. O au nei o le ala, upu moni ma le ola. E le lava se tasi e alu atu Tama, pe a le ui mai ia te au. O faapei mai le lua va ma le Atua. O i ai le Atua i au mea e fai. O ana e le Atua tatou mea e fai. A o e faalogo mai o maleo i le taeao lenei, tatou te manaomia le Atua. Faafetai ai tele o au tupe, leaga tala Tusi Paia, aua le mikamika tagata poto i lona poto. Aua le mikamika tagata mauoa i ana oa. Aea, a o le manaia o le mitamitaga o le tamālo o Paulo, fai mai, ou te mitamita lava au i le satauro o Iesu Keriso. Aisea? Leaga o le satauro lea na faasaoloto ai. O Paulo sa leaga. O Paulo sa amio leaga. Atonu e sao oe, tatou uma na tatou omai i se ala, i le ala leaga. Na tatou omai i se ala e le lelei. Na tatou omai i se olaga na tatou leaga i aso ia. Ae ke loa taimi ua tatou maua ai Iesu, ua tatau ona sui o tatou olaga. Leaga la e faatali mai le lagi ma le ola e faavavau mo tatou. Samoa, lou atunuu pele, tatou te manaomia le Atua. A o le taeao lenei, la tā mai se mapese ma le susuga ia Tovio. Ia e kovae foi lenei taimi o tatou polokalame. Ae aua e talu ese. Aleluia. Ki mai pea lau leitio ma tago e share tatou polokalame. E faalogologo mai share polokalame. E oo atu ai se isi tagata la e pogisa ma tagata na te le o iloa le Atua i lona olaga. E fesili ou lima i le tupu o tupu, o loo soifua oe, o te pese ai nei, ua na o oe e pulea lou nei loto. E sisi ou lima i feai nei, ua na o oe e pulea lou nei loto. Ou te le auauna i ni Atua ese, o oni o lenei lalolagi. Naunau lou loto ia te oe, lou agaga seia faatuamuamua. Fai ai nei lau taulaga ia te oe. Ou te le auauna i ni Atua ese, o oni o lenei lalolagi. Naunau lou loto ia te oe, lou agaga seia faatuamuamua. Fai ai nei lau taulaga ia te oe. Ou te le auauna i ni Atua ese, o oni o lenei lalolagi. Naunau lou loto ia te oe, lou agaga seia faatuamuamua. Fai ai nei lau taulaga ia te oe. Fai ai nei lau taulaga ia te oe. Fai ai nei lau taulaga ia te oe. Ia faafetai Samoa, ia fai mai upu o lenei pese, ou te le auauna i ni Atua ese, po o ni mea o lenei olaga, lalolagi. O lona uiga, o le tupe e tasi lea vaega o le Atua, leaga la e tautala ai le Tusi Paia. Fai mai o le Atua o Mamone. O le tele foi la o tatou, e pei e te auauna i tupe, ua e Atua i le tupe. Ae e te iloa oe le Atua lea o tupe, e auauna mai ia te oe le atalii ma le afafine o le Atua. A oo ina e faataga le Atua ma e faamuamua le Atua, na auauna mai lea o le tupe ia te oe. Fai mai tala le Tusi Paia, tatou te saili muamua le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Na faaopoopo mai ai lea e le Atua isi mea ia tatou. O tupe, o le oa o le olaga lenei, o mea uma, fai mai tala Tusi Paia, saili muamua le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Na faaopoopo mai ai lea e le Atua o isi mea e tele, o mea uma ia tatou. Ae, o lona uiga, o tupe, o lavalava, o le taavale na e te manao ai, o le fanua na e te manao ai, o le taavale na e te manao ai, o le ofu na e te manao ai, o mea faaopoopo uma lena pe a e maua le Atua. Ae, manaia ia o le tala a tamālo Tavita. Fai mai, ua ou nofo i le fale Arasi. A o le ato laau a le Atua, la i totonu o le faleie. Manaia se tagata ae manatu i le Atua. Manaia se tagata ae na te onaina le Atua. La foi la mafaufau Tavita, ua nofo ia i le mea lelei. A o le ato laau a le Atua, la i ai lona mamalu, la i ai lona manuia. Fai mai, la i totonu o le faleie. Fai mai e lai o tala tamālo Natano, kamo e fai maguga ia te oe le Atua. Ese le manaia ae ia tatou nei le Atua. Ke loa ia te oe nei le Atua. Se te mafaia so o se mea. Le kiova me tala Tusi Paia. O le nuu latou te iloa le Atua, latou te faia mea tetele. O le nuu latou te iloa le Atua, latou te faia mea tetele. O a mea tetele? So o se tagata na te iloa le Atua, e te faia mea tetele. E te loko tele foi. Ae te loa tagata na te le o iloa le Atua, o le tagata mua lena le palaai. O le tagata mua lena, haleluia, le matafefe. A ea, tatou te manaomia le Atua. O faapei mai oe. Fai mai tala a Tavita, o au o nofo i le fale Arasi. Lona uiga, o le fale manaia, o le fale lelei. Ae fai mai, a o le ato laau a le Atua, fai mai o la i fafo, i le totonu o le fale ie. A ea, a manaia o le tala a le perofeta o Natana mai, tago e fai, manuga ia te oe le Atua. O le manaia ia ia tatou nei le Atua. Leaga o le tala a tatou mau, a le atinae Ieova le fale, tatou te galulue fua. O le manaia ia pe a i ai le Atua ia tatou, tatou te faia ai mea uma i le manuia o le Atua. Tatou te faia ai mea uma i le matautia o le Atua. Tatou te faia ai mea uma i lona mataisau. A, leaga tatou te le mafaia se mea. Afai e te faapea mai o au ou te mafaia mea uma, ai, a ea, I got it, a ea, ua ou maua mea uma. Ia e manatua le tala ia Lasalo ma le mauoa. A ea, o ke toe faamanatu atu ia te oe, leaga e mafai la e maua mea uma i le olaga lenei, a o le taimi mulimuli, la e faatali mai Seoli ia te oe. A o le manaia ia o le nofo o le Atua i totonu o tatou loto. Manaia ia o le iai o le Atua i totonu o tatou tagata. Tatou te faia ai mea tetele e viia ai le Atua. A ea, fai mai le tala a le Tusi Paia, o le nuu latou te iloa le Atua, latou te faia mea tetele. Afai foi e te le o iloa le Atua, afai na te faalagolago i lou poto ma lou malosi, a lea ua e faalogo i le Tusi Paia, aua ne i mikamika tagata poto i lona poto. Aua ne i mikamika tagata malosi i lona malosi. E oo foi i le tagata e tele ana oloa. A ea, leaga o le mauoa, ou te iloa sa mimika tamaloa lea i le tele o mea na maua e le e ia i le lalolagi. Ae na oo mai le taimi mulimuli, fai mai na toe tagi ma valaau ia Aperamo. Samoa lou atunuu pele, tatou te manaomia a le Atua i o tatou olaga. A ea, afai e te le o iloa le Atua, afai na e fai lou malosi, afai na e fai lou poto, tatou te manaomia le Atua. A ea, lea fai mai upu o le pese lena na tā mai e susuga a Tovio. A ea, fai mai, ou te le auauna i ni Atua ese. Po o ni ola o lenei lalolagi. A ea, fai mai, e naunau lou loto ia te oe. Ke loa e manaia o le tagata lea o Tavita. Leaga o le tagata e naunau lona loto i le Atua. Mea foi na fai mai tala a le Atua ia Tavita, ua ou maua Tavita le atalii o Iese, e tusa ma lou nei loto. O lona uiga, o le tagata e gamalie ai le Atua i lona koo. Ae tatou vaai na agasala Tavita. Ae fai mai tala a le Atua, e tusa ma lou nei loto. Aisea? Leaga na iloa e Tavita faamaualalo. Na iloa e Tavita alu i lalo, fai mai, ina ua oti le atalii o Tavita, fai mai na ofu Tavita i le lefulefu, i le taga, fai mai na asu le lefulefu. A ea, o le tamaloa e iloa faamaualalo. Mea na na fai ai le tala a Tavita, a, fai mai, e le faasaoina se tupu i se tele o ni agaau. Aisea mafuaaga na fai e Tavita le tala lea? Leaga e iloa lelei e Tavita, o ia o le toa malosi. Tele o agaau sa ia te ia. Tele aulo sa ia Tavita. Ae fai mai Tavita, e le faaolaina ai se tupu. Aisea? Ana leai a le Atua i le olaga o Tavita. A ea, kiga le tele i fea o le tino o Saulo, kiga o Koliata, sau Koliata makuai kukua mai Koliata e maualuga. Ae fai mai, o le vaai a Koliata ia Tavita, si tamai Tavita. Pau o le mea la taua mai totonu o le Tusi Paia, fai mai, o le tamaititi e enaena mumu lona laulu. E faamatala mai ai e aulelei le tama o Tavita i le taimi lea. Ae fai mai le tala a Tavita, e te sau ia te au le ae i le ta ae fai mai, au te alu atu ia te oe i le suafa o le lou alii o Ieova. Mai manaia o le tagata e faataga ai le Atua i mea na te faia. Samoa lou atunuu pele, faataga le Atua. Ana leai a le Atua i le olaga o Tavita, e le malo Tavita ia Koliata. E faiaina Tavita ia Koliata. Fai mai na i ai uso tino lelei o Tavita. Na i ai uso matuai malolosi o Tavita. Ae fai mai tala a le Tusi Paia, na tutusa uma lava ma le fealofai solo o isi tagata ma isi fikafika la sa nonofo o ma train ai o le fale o Saulo. A ea, ae fai mai sau ai tamaititi sa leoleo, sa i uka le togavao. A ea, ke loa le Atua le te auauna i ai. Haleluia, o le a le nofoaga e ke nofo ai, pe ke nofo i le togavao, pe ke nofo i se mea maualalo, pe ke nofo i se mea e le tauoloa, pe ke nofo i se mea e le iloa ai oe tagata, ae i ai le Atua i lou olaga. Wow! Na ke sau ma le mamalu o le Atua. Sau lava mai uka le mea na leoleo ai ia mamoe a lona tama, a la e sau e susulu le olaga. A ea, a o tatou la, e taumafai a tatou tatou te o tatou te tutū e faailoa atu tatou, a, e tatou te tutū a o isi taimi, a e le lauga le pule laa, a, pei foi lele e faale on tele oe. A o le manaia o le olaga o Tavita, sau mai uka le togavao. Sau mai le maomatua, ae fai mai, e enaena mumu lona ulu. Ke loa la oe, e le tigaina Tavita e tau le taua. Ke loa le manaia o le i ai o le Atua ia te oe Samoa, e ke le tigaina e tau se taua. E ke le tigaina e tau, aleluia, e tau fai se mea e ke manumalo ai. Na oo la iā Saulo, fai mai, na tago tuu lona ofu iā Tavita, e ofu ai Tavita. E auā foi ia leoleo ai ia Tavita ina ia sau le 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 pulu a le le kao a Koliata, e le lavea e kava ai, e fai mai, e faataitai atu e Tavita. E le ofi ai le ofu o Saulo. Ke loa le manaia o le Atua le ke auauna i ai, e tau le agaia fua, haleluia, le tamaoaiga ma le poto o le isi tagata e fai ai oe. A o na foai e le Atua lona sosia ma lona tamaoaiga ia te oe. Wow! Haleluia! E le mafai e le filiga faasagatau mai ia te oe. A, lima maa na aumai e Tavita. Tasi lava le maa na faaaoga. A na faapea e leai le Atua i le olaga o le tama lea o Tavita, e tigaina le taua a Tavita. Ae le i tigaina Tavita e tau le taua. Aisea? Leaga o le tagata la i ai le Atua. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, a au Ieova ma i tatou, o ai se faasagatau mai? A au Ieova ma i tatou Samoa, e leai ma se tagata e faasagatau mai iā tatou. Ae, haleluia, o faapei mai oe? O e fiafia i le olaga lenei, po o e fiafia i tuunanaga o le olaga aua e faalogo le tala a le Tusi Paia, a le atinae Ieova le fale, tatou te galulue fua, tatou te manaomia le Atua. We need God. Tatou te manaomia ia i totonu o tatou aiga. Ae, ke loa mea tatou te manaomia ai le Atua. O isi taimi e te fai mai ua lava a le malosi lea ou te malosi ai, ua lava a lou poto lea ou te poto ai, ua lava a au tupe e tausi ai lau fanau. Ae te iloa le manaia o le i ai o le Atua i totonu ia te i tatou, leaga e i ai taimi tatou te momoe ai, e i ai taimi e te le lava ai, e le 24 itula o e, o e leoleo totonu o lou fale. Ae te iloa le Atua lea tatou te auauna i ai, fai mai e le moe e le tulemoe. 24 itula o leoleo e le Atua totonu o lou aiga, aisea? Leaga o le Atua ia, o ia le source. Tasi foi lena mea, mea foi na taua ia le tatou faataga o le Atua, leaga o ia le source. E i ai le tala lena i totonu o le Tusi Paia, fai mai, o le faatuatua foi, na le filifilia ai e Mose ia le faaputuga oa, ae na filifili e Mose le Atua, leaga e iloa e Mose, o le Atua o ia o le oa. O le a mea na te filifili, o le faaputuga oa, po le, po le oa. O Mose sa fai makalii o le tupu o Farao. Na maua uma e Mose le tamaoaiga. Na maua uma e Mose le sosia o le tamaoaiga. Ae fai mai tala a le Tusi Paia, fai mai na filifili e Mose ina ia alu e pologa faatasi ia ma tagata o le Atua, leaga na iloa e Mose e matautia ia o le Atua lea o le a tago e ave latou i o i le nuu na folafolaina mai. Samoa lou atunuu pele. O le oa po o le faaputuga oa na e te filifilia. A tautala i le oa lea, e tautala i le Atua, o ia o le source. Ae a tautala i le faaputuga oa, e tautala ia Farao. O la e i ai le tamaoaiga i totonu o le aiga lea o Farao. Ae manatua foi oe, e le tumau ai Farao e avea ma tupu, e le tumau ai Farao e avea ma se tagata milionea i lona olaga atoa. E mavae atu, ae faasolo mai lava tupu. Ae a o le manaia o le tagata e na faataga a le Atua, e manuia ai mea uma na te faia. Ae, lea e fai mai ai tala a Kavika i lana Salamo, afai e le atinae e Ieova le fale, tatou te galulue fua. Ae, afai e le leoleo e ia le aai, tatou te mataala fua. Ae, o lona uiga, tatou faataga le Atua, tatou faataga ia e sau e leoleo totonu o tatou aiga. Ae, o tatou te amanaia fua, haleluia, ia le pola mo kuikua. Ae, o tatou te amanaia fua ia tagata e faifai mai ia tatou. Laga a leai foi se faifai, e leai foi se malosi ki saili ai i fofoga o le Atua, ina ia sau ai le Atua e faapena ona faamanuia i tatou. Ae, pei o le tala foi lea, a oo atu faafitauli ia oe, na ua kofokofo le aulo. Na ua togi oe i totonu o le afi. E le mafai ona iloa le aulo lelei ma le susulu po o le a, po o fea le aulo a o fea le mea e fake, pe a le togia i totonu o le afi. Faapena uma lava taua Samoa. Ae, a le togia taua i totonu o le afi, a le tele tala tagata ia taua, a le tao tagata e fai mai tatala, e le iloa ai oe o se tagata moi o le Atua. Ae, laga isi taimi tatou te manao e mafolafola mai pea taimi uma. Ae, e taimi tatou te manao ai ina ia fai mai a tala tagata ia tatou, tatou tagata lelei. Ae, aleluia. A fai mai foi tagata o tatou o tagata le lelei. Ae, na ua kofokofo foi le aulo, pe moi a lou aulo. Ae, po o oe o se aulo moni, po o oe o se aulo gaogaʻiʻila, ae le o oe o se aulo moni. E le mafai la ona iloa le aulo moni ia pe a le togia i totonu o le afi. Ae togi le totonu o le afi, fai mai e mu uma ai le lefulefu o le aulo. Ae, po o le palapala la e pipii le tino o le aulo, ae tu mai loa le aulo aupito i sili na iila. Samoa, o oe o le aulo lelei. Afai mai ia te oe le Atua, o taua o aulo, o taua o aulo a le Atua, o taua o faamanuiaga a le Atua, o le taimi o lou taga i faataga, ae, ke o taimi nei, matuai luluki mai kiga o le lalolagi. Ae, tatou vaai, e i ai le afa na igoa ia Michael na e, la e lavea mai ai Amerika, la e pei e faasolo na ua oo atu i Mexico. Ou tilotilo atu i le news na na avae tagata i luga, so le matuai fufulu atoa le ona eleele e oo i fale, ae, o le matuai matautia o le Atua. Mea la lea, Samoa, fai mai tala Tusi Paia, a tutupu mea ia, faaeaea o tatou ulu. Ua i faitotoa le toe fio mai o le Atua. Ae, mea la lena, aua tatou te amanaia, haleluia, tala tagata, aua tatou te amanaia le pola mo tuitua, ae focus lau vaai i le Atua. Leaga tatou te le o auauna i ni Atua ese. Tatou te le o auauna i ni ola o le olaga lenei. O lo o tatou auauna i le Atua soifua. O ia o le Atua na te le tuulafoai oe. Haleluia. O oe o tagata o le Atua. A oo atu la faigata ia te oe, ke loa manaia o le atiae e le Atua o tatou fale, e te iloa lelei o oe o le aulo. Aea, pei ona ou fai atu. Aleluia. A oo ina sasa le saiko i totonu o o i Middle East, e le sasā i se taimi e malū ai le tau, e sasa i le taimi o le matagi. Aea, laga a le matagi, e le lelea ese le apuki o le saiko, ae paʻū i lalo o le saiko, ma faapena ona ave. Aea, o le matagi la, na te aveesea le okaoka. A tautala i matagi ia, o le ata foi lea o matagi o le olaga lenei o tatou fetaiai. A leai ni matagi, e le alu ese le okaoka. Aea, a leai se matagi, e le alu ese le lapisi o le saiko. Aea, na paʻū fua o le saiko lelei ia. O ai le saiko lelei? O oe o le saito lelei, Samoa. O taua o pele a le Atua. O taua o le ioimata o le Atua. O taua o le favor a le Atua. O taua o le best a le Atua. Aea, a le alu ese la le lefulefu lea, e le iloa le ila o le aulo. Ae o fea e kogi kogo le afi. Ke vaai tama foi ia e toatolu, Sakalaka, Mesako ma Apeteniko. Ana le togia tama ia i totonu o le afi, e le iloa e le tupu ma le atunuu faapaupau, e matautia ia o le Atua le tama ia. Aea, ana le oo totonu o le afi, e le iloa ai le tele o le Atua le auauna ai tagata nei. Aea, ke loa e, e iloa le tele o le Atua, e iloa le matautia o le Atua, pe a togi oe i totonu o le afi. E iloa le lelei o le Atua i lou olaga, pe a ave oe i totonu o le afi. Aea, a oo foi la gai vevela ia oe, ua togi oe e le Atua i totonu o le afi, ogasai ai i ina. Leaga e kofokofo tatou i le afi. E kofokofo le aulo o le Atua i le afi. Aea, ana le togia Sakalaka, Mesako ma Apeteniko i totonu o le afi, ae tilotilo atu ai tagata faapaupau ia, sole, la ua toafa mai tagata la i ai ma le Atua. Aea, ua e fia vaai, ae aliali le matautia o le Atua ia te oe. Ae mafua mai fea? Mafua mai le iai o le Atua i totonu o lou fale. Le ala fai mai le fai Salamo, a le atinae Ieova le fale, tatou te galulue fua. A le leoleo e ia le aai, tatou te mataala fua. Lou atunuu Samoa, tatou te manaomia le Atua. Ae, tatou te manaomia le source na te faamanuia mai ia te tatou. Susuga Tovi. Aleluia. Ia, ia le Atua lenei, tulaga le aso Samoa. Ia, Samoa pei e, o lea ou te fia talanoa ia te oe i le tulaga lea. Pei o lau tala na sa fai. Haleluia. Ua ou iloa le Atua. Leaga sa ou ola ai. Ae te iloa oe Samoa ina ua ou faamaualalo lou loto. Pau lava le ala o le manao i le Atua. A le faamaualalo ka loto i le Atua, ona laku lea o le Atua lea ia te oe. Ha. Leaga e e le taimi e faapea ifo lava lou loto ma lou tagata, leaga o au ua ou tele au mea, o au tele au tupe, a, pe na ma pepese, pepese na ma pepese nei, tele auauna i le Atua, a, a, tele auauna i le Atua ni au tupe. Pe tele au tupe, a misi Iesu ma lou olaga, maumau taimi. A lea foi mai le afioga lea Atua mai, e te tele le Atua i le loto faamaualuga. Afai o le ke faamaualuga taeao lenei, pe na ou fai atu ia te oe Samoa, leaga o lau tala na sa fai. Au tala na sa fai i le taimi ou te le i, e le i faamanuia le Atua i lou loto ma lou olaga auauna i le Atua. Lau tala na sa fai. A taimi lenei, lea ua ou fai atu ia te oe Samoa, o le taimi e te faamaualalo ai, na ui aku lea o le Atua le, le talanoa i le taeao lenei. E le mafai ona atiae e ova lou fale. Pe fai mai lava e te nofo, e te nofo i le fale e lelei, ae i ai Iesu ia te oe, mea pito sili na ona taua. Pe fai mai e te nofo i le fale lelei po o le fale motu, ae a misi Iesu ma lou olaga, e maumau taimi. Pei ona ou fai atu i te oe i le taeao lenei Samoa e faalogologo mai, o tala la sa ou faia. Tala foi na sa ou talanoa ai, leaga ua leva ona ou iloa le Atua. O au e tele au mea, o au e tele au taavale, o au ou te nofo i le fale a. A, ae te iloa le taimi lenei, ina ua ou faamaualalo lou loto i le Atua e ala i lana upu. Na ui mai loa o le Atua i le mea tonu. Pe na aumai ai le taeao lenei le mamatua lenei taeao. E le mafai ona atiae Ieova le fale. Ta te galulue fua. E le, e te le mafaia se mea pe a leai le Atua. Pe ua e faapea ke malosi pea Samoa no. A leai le Atua ma oe, ma au, ta te galulue fua. A le fai mai le Afioga a le Atua mai e te tee le Atua i le a? I le loto e faamaualuga. Pe na ma talanoa foi lava i aso ma se tasi foi o uso. O le loto fefeke, o le loto faamaualuga, o le mea lea e le fiafia ai le Atua. E malepe ai foi isi mea. Ae a i ai le Atua ia te oe, o tagata la na e faamaualalo lona loto. Tagata foi la e manaomia le Atua i lona loto. O le tagata foi na e siitia e le Atua le tulaga e i ai, pe a vaai le Atua e faamaualalo lou loto. Samoa, pau lava le tagata e manaomia e le Atua. A o le tagata e iloa ona faamaualalo i lana upu. Leaga e pei ona ou fetalanoa atu ma ou share ia te oe, leaga o le faapena uma lau tala sa fai. Ae leaga ua ou totonu ma ou talia le upu lea, leaga o le upu lea lea ua manuia ai lou loto. Lea foi ua sau e avatu ia te oe Samoa i le taeao lenei, le loto e faamaualalo, e tago le Atua e siitia. E atiae foi e Ieova le fale na ia te oe o lou loto, pe afai e ta te iloa ona faamaualalo. Samoa lenei taeao, e ia le se upu o le tagata, o le upu o le Atua. O le upu o le Atua lea e avatu ia te oe Samoa lenei taeao, leaga o lea ou te ola ai foi. Ua manuia ai lou aiga, ua manuia ai foi le galuega a le Atua o lo o galue ai. Na o le tagata faamaualalo lava e manaomia e le Atua. Pei ona ou fai atu i lenei taeao, e tetee le Atua i le loto faamaualuga. E manaomia e le Atua le loto faamaualalo. Pau lava le tagata e atiae Ieova le fale, o le taimi e faamaualalo ai ta loto ma ta faamaualalo i le Atua Samoa, e atiae e le Atua oe. E oo i totonu o lou aiga, e oo i le mea o lo o e galue ai. Pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, e te fiu e te fai mai e te poto, pe ke atamai, po o oe le tagata ua tele au tikeri, ae a misi le Atua ma oe, maumau le taimi. E le mafai ona atiae Ieova lou fale pe a. Pe fai mai oe na aoga i fea ma fea e tele au tikeri, oe e te poto, po o fea mea sa i ai, ia loa tau i te oe Samoa i le taeao lenei, a le faamaualalo ta loto i le Atua, ma e talia le upu lea, ona sau lea o le Atua ia te oe e atiae o tatou fale. E te galue fua foi pe a lea, pe a misi Ieova ma oe ma au. E te galue fua foi tonu galuega a le Atua. Afai e galue foi se galuega a le Atua, agai le loto faamaualuga ia te oe Samoa, ou te tau ia te oe, o le Atua e manao le loto faamaualalo. E tetee le Atua i le loto faamaualuga. Pe na vaai atu komeni i lenei taeao fai mai ua leva ona ou iloa le Atua. Ae ou te tau ia te oe, e tetee le Atua i le loto tagata faamaualuga. E foai e le Atua e manuia ai loto faamaulalo. Po sa koe la kauga le mataupu lenei taeao. Ia, faafetai Samoa, ua talitonu foi ia ua le o toe umi foi se tatou polokalama i lenei foi taimi, ia a o se toe faamanatu mo oe, ona o le manaia ia e lagona e le Atua ia lou loto. Pei ona ou fai atu, e mafai lava Kou faia mea lelei i le olaga ma le soifuaga lenei tatou te i ai, e mafai ona fiafia mai tagata ia te i tatou, ae tusa ai ma le tatou mau e pei ona tautala mai ai le faisalamo lena e 127, fai mai, a le atinae ae ia le fale, tatou te galulue fua, a le leoleo ae ia le aai tatou te mataala fua. A tusa pei se mea ua tau mai ai ia te i tatou, e mafai ona fai mea tatou te faia, po o le a le lelei o mea tatou te faia, a leai lava le Atua i mea tatou te faia, tatou te faia fua. A, e mafai ona fiafia mai tagata, e mafai ona fiafia mai ai au uo, a o luma o fofoga o le Atua e le o finagalo ai le Atua. A, mea la lea e toe faamanatu ia te oe i le taeao lenei. Toe siaki lau auaunaga. Aga na e fai i le Atua. Toe siaki mea e te faia i le Atua. A, e le faapea pe ke fai mea kekele, pe ke pe laitiiti se mea e ke avea i le Atua. A na e ke avea i le Atua ma lou loto atoa. Na e ke ave i le Atua ma lou loto malie. A, laga i ai taimi. A, ou te tautala atu au ia, e tusa ai foi ma mea na i ai foi lou olaga i aso a o fou totonu o le faaolataga. I ai taimi ou te faia ai se mea ae lagona lava lou leo. Ae o le manaia ia o se tagata e na te faia se mea ae malie e atoatoa lona loto ma talitonu lona loto, la e lagona e le Atua mea la e na te faia. Ae, even foi la pe a tatou vivii, laga a tatou vivii, ae i ai le Atua i mea tatou te faia i taimi o lau tapuaiga, mea foi na te tagi ai, e maligi ai ou loimata, mea foi na te vaai e te manuia lou loto i taimi uma, aisea? Laga la i ai le Atua i mea na e te faia. A, mea foi na te vaai e manuia lau fanau, e olioli lou loto, aia, aisea? Laga la e i ai le matau ia te i tatou. A, fai mai foi lea o le upu o le tala a le faisalamo. A, fai mai, amuia e matatau ia Ieova. Fai mai, auā e fai lana ava e pei o le vine, e fua tele mai, O lana fanau foi e pei o ka ma'i olive e vagavagaia lana la'o ai. Ae mafua mai fea? Mafua mai le maka'u o le tamā. A maka'u le tamā i le Atua, fai mai e pei lana ava e pei o le vine e fua tele mai. Ua e fia vaai i lou toalua ae fua mai ai le olioli, e ke vaai o i ai e fua mai le fiafia i totonu o lona loto. Ae fai mai o lana fanau foi e pei o ka ma'i olive e vagavagaia lana la'o ai. Ia, o le olive e fai ai le suauu, a ua faatusa i ai e le fatupese a Isaraelu. Fai mai e pei o ka ma'i olive na ke vagavagaia le la'o ai. O lona uiga, o le suauu o le olioli, o le suauu o le fiafia e totonu o lou fale pe afai e maka'u oe tamā i le Atua. Ia, faafetai lava ona o isi tinā e makaka'u lava latou ia i le Atua. Ia, e totoa o latou loto latou te kukū pe alu lava le tamā ia, e toa lava le tinā e kū lava ia mo le Atua. Ia, e faamanuia ai foi le Atua ia te oe tinā. E i ai foi la le taimi e te vaai atu ai, ua fai e le Atua se mea lelei i lou toalua, toe aumai lou toalua ke lua kukū faatasi i le finagalo o le Atua, e mafua mai leaga o le maka'u o tatou ia le tinā. Ia, ae o le mea ia totonu o le Tusi Paia la e fai mai ai le faisalamo, o lau ava e pei o le vine e fua tele mai, o lau fanau foi e pei o tama'i olive, latou te vagavagaia le la'o ai. Samoa la, e mafai ona ou tagi, e mafai ona maligi ou loimata, ae iu i le oti, e iu i lima o tagata. Na o isi taimi kau te fiu kau te fekanisi e le o lagona e le Atua. E mo'i la e lagona e tagata, ae na o le feita o tagata. Pei o le tagi a Tavita na tagi ai. Fai mai ua vaai atu Tavita ua gaoia ona toalua, gaoi lana fanau, avatu ai ma taitoalua o tagata sakaleta, avatu ai ma oloa sa i ai. Fai mai la, ua fekanisi fekanisi Tavita, o le mea ua oo mai ia Tavita ua fefe. Ke loa e sesē o lau tagi, e ke fefe ai. Ua fefe Tavita ai ua saua i le faalogo a Tavita, ua taupulepule tagata sakaleta e omai e fasioki ia. Ae ke loa e sa'o o le mea na toe tamoe i ai Tavita, toe aapa i Tavita. Fai mai na o le alu atu o Tavita, aapa ma fai, aumai le efota. Pe ona faamatala, o le efota, o le ofu e fai ai viiga. O le ofu lea e te vaai lea i ai maa e 12 foi ia i luma o le fatafata o le ofu. O le efota la, o le ofu e fai viiga ai. Fai mai, na o le aumai o le efota, ave ia Tavita, fesili loa Tavita i le Atua. Fai mai tala Tavita ma fai i le Atua, le Atua, ou te tuli loa, ou te toe maua ea? Ae fai mai ia tali a le Atua, alu e te toe maua a. Ke loa le manaia o le sa'o o le tagata e te auauna i ai ma e alu e ave i ai lou manaoga, e aumai sa'o lava le tali ia te oe. E lagona mai e ia lou leo. E ona e ia lou leo. A o le tagi lea na tagi muamua ai Tavita. Fai mai ua fiu e tagi, a le faitau la e tau mai le Tusi Paia, fai mai ua le lava va fekanisi. Uma na le lava fekanisi, ae faalogo atu Tavita, taupulepule le nuu e fasioki. Ua fai ua feita le nuu e mafua mai o Tavita lea na omai ai Amaleka, fasi le nuu ma faoa mea uma. A o le manaia ia o le toe sa'o o le mafaufau o Tavita. Fai mai, na toe faamalosi Tavita i le Alii. Fai loa le faitaulaga e aumai le efota, alu loa Tavita fesili sa'o ai i le Atua. O le sa'o o tagata e te fesili ai, e le in vain ai au mea e fai. Haleluia. E te le galue fua ai. Pei o le fafine lea o Hana. O le sa'o o le Atua na momoli i ai le loto o le fafine lea o Hana, na manuia ai le olaga o Hana. Ia, na tali ai Hana, na tali ai le Atua i le tatalo a Hana. Lea na fai mai o le vaai o le faitaulaga a Eli, o le vaai a Eli loto i le Atua. Ke loa le sa'o o le tagata e momoli i ai lou loto, e sau sa'o lava le tali. E le faamaina ai oe. Aleluia. E le lack ai oe. E ke le e le maasiasi ai oe i luma o tagata. Ke loa le sa'o o le Atua e ave i ai lou manaoga, ke loa le sa'o o lou manaoga e ave i le Atua, e aumai sa'o e le Atua le tali. Aumai sa'o e le Atua le tali, na ea ai le luma o le fafine lea. Afai foi e te faalogo mai i le taeao lenei o fia maua se lua pepe, ua leva ona lua nonofo ae le i maua se lua pepe, lai le Atua le tali. O le Atua e ana le pule aoao i mea uma lava. E tatala e le Atua faitotoa o tapunipuni e le tiapolo. E tatala e le Atua faitotoa e manuia ia te oe ma a'u o le pele faapelepele a le Atua. Lou aiga i lenei taeao Samoa lou atunuu pele. Tatou te manaomia le Atua. A ea. Tatou te manaomia le Atua. Fai mai a lalolagi ia le mafaia se mea. Fai mai a lalolagi ia tatou te le toe mafaia se mea. Fai mai a lalolagi ia tatou te le o manuia. Ae ou te manao e tau ia te oe, faataga o le Atua. La i ai manuia e tele o le Atua la e faatali mai. Ae ke lona mafuaaga tatou te le o manuia ai, leaga e le o atinae e Ieova le fale. E le o i ai le Atua i totonu o le fale. A ea, lea la fai mai tala o le faisalamo, afai e le atinae e Ieova le fale, e galulue fua i latou e atinae. Afai e le leoleo e ia le aai, e mataala fua. A, tau tatou galulue mo le taui. A, o ke le o fai atu la ia te oe o le taui i le lalolagi nei po o tupe. E ke galue la i ai le taui la e faatali mai i le lagi ma le ola e faavavau mo i tatou. O faapei mai oe Samoa. Tatou te manaomia le Atua. Tatou te manaomia le faataga o ia i mea tatou te faia. Leaga a le atinae e ia le fale, tatou te galulue fua. A le leoleoleo e ia le aai, tatou te mataala fua. A, a o e faalogo mai lou leo i lenei taeao. A ea. O ananafi e le toe maua mai. O agaleila i le taeao tatou te le toe maua mai. A o le taimi lenei fai mai Iesu le pagota, o le aso, ta te faatasi ai ma oe i le parataiso. O nei ia e tali leleia ai. O nei foi e faaolaina ai. Afai o le faalogo mai o maua leo i lenei taeao Samoa, tatou te manuia i le Atua. Faataga le Atua, tatou te manuia ai. Faataga ia. Haleluia. Faataga le Atua se i tago mai o tatou loto. Se i tago mai ia e faia se mea lelei o tatou loto. A ea, leaga afai e ia se mea lelei, e le mafai e lima eleelea o Satani na toe pai atu ia te oe. A ea, tuu pea Satani ia ma ana mea. Tuu pea Satani ia ma ana aupega. A ea, ae te iloa oe, o le malosi o lou matuai tau le suafa lea, e manumalo ai lau taua. A ea, e manumalo ai mea uma tatou te faia, ona o le matautia o lenei Atua lea tatou te auauna i ai. A ea, fai mai a tagata ia o oe o le tagata leaga. A ea, o le isi taimi, e fai mai a tagata ia, e, o le, aia se gaoi o le aualii la. A ea, e fai mai a tagata, e o isi taimi, e toe sau a tiapolo toe mai lou tuanai, tuu i lou lumanai. A ea, toe faatilotilo ai la ia lea o oe, a, na e faapea la ia lea, ke e lea ua e maasiasi, ke e ala ia lea ua e faapea, o, la ua iloa uma mai a au i o, a ea, te manao e tau ia te oe, ke loa le Atua, e le toe vaai le Atua ananafi. E le toe vaai le Atua i lou tuanai. A, pei o le pagotā sa i le itu taumatau, fai mai tala a Iesu, o le aso, ta te faatasi ai ma oe i le parataiso. Samoa lou atunuu pele, o le aso a lenei. E le o taeao, e le o le vaiaso lea, o le taimi lenei, o le taimi e te faamaualalo ai le Atua, e lagona e le Atua lou leo. A ea, e ona e le Atua lou leo. Afai e faalogo mai i lenei taeao i le upu a le Atua, a ea, aua e te vaai ananafi, aua e te vaai i le matagi. A ea, tasi lena mea manaia po o le mau manaia lena i totonu o le Afioga Paia a le Atua, le tusi lena failauga. Fai mai, aua e te vaai i le matagi ina ne i e le selesele, aua foi e te vaai i ao o le lagi ina ne i e le lulu. A ea, lulu pea. Lulu taeao, lulu le afiafi, lulu le aoauli, a ea, leaga e te le iloa po o fea o ituaso ia e faamanuia mai oe le Atua. Aua le avea le matagi, aua le avea timuga, aua le avea le leaga o le tau, aua le avea, haleluia, le faaletonu o ananafi e te toe vaai ai. Leaga i isi taimi o le sasi o ananafi, a ua e mafaufau ai ia nei, ua e mafaufau ua le fiafia mai ai se tagata ia te oe. Ae ke iloa le Atua lea e te auauna i ai, o le taimi e te faatoese ai ma e salamoa i le Atua, e ona e le Atua oe i le taeao lenei. E lagona e le Atua oe i le taeao lenei. Ke loa le manuia atoa o le lalolagi ola i le Atua. Ke loa le uaki a le lalolagi, o le uaki a le lalolagi o Isaraelu. Haleluia, e le mafai ae, le tele ina o isi tagata, o le taimi lenei tagata kerisiano, o le uaki a le tagata kerisiano o le taimi lenei, o le Malo o le Atua o Isaraelu. Ae, ae a le uaki a le lalolagi? O isi taimi e le o tilotilo, e le o iloa e le lalolagi le mea lea e tupu. Ae, e le o iloa e le lalolagi le luluina, le luluina i le taimi lenei. Ae, a o le taimi lenei, o le taimi o le tatou faataga o le Atua. Ae, tatou vaai i le luluga o le lalolagi lea e lulu ai. Pe fai mai o Samoa o le atunuu kerisiano, o la i ai a tagata e le o ni kerisiano. Aisea? E te iloa i fua o latou olaga. Fai mai le tala a Samoa ua nofo amu le talalelei, si ona lave la, ua ave le talalelei a Iesu faanofo i le amu, ae le nofo i se amu se talalelei. E nofo i totonu o le loto. O le talalelei a le Atua, e tatau ona nofo i totonu o le loto, aea, ia la la ua manuia ai i'a pe afai lava ua nofo i le amu, aea. A o le talalelei a le Atua, tatou te tuua i totonu o tatou loto. E te le tuua, aea, tai pei o le ato laau o le feagaiga. I taimi na aumai ai mai o i Filisitia le ato laau, ua fai e Filisitia povi, na faakeeke'e lea o le ato laau a le Atua, aea, lea na oti ai si tamalo usa. Leaga e le o le finagalo lena o le Atua, e le ataitaia ni, i ni ua o ni povi, ma ni ua o ni manu le talalelei a le Atua. E ano i le ua o le tagata ola, aea, lea fai mai le tala Tusi Paia, o lo o i le ua le filemu, aea, o lona uiga, o le finagalo foi o le Atua e tu i lou loto. Mea foi lea e te tautala mai isi taimi e faasausili lau faamatalaga, aea, leaga foi ua alu talalelei nofo i le amu, ae le aumai talalelei e tuu i le amu, e tuu i lou loto. A, ua alu talalelei ua fai mai Samoa ua nofo amu talalelei, aea, la la manuia ai le pusi ma le fee ma le i'a, ae ua le manuia ai oe, na e te tautala mai ai pei tautala faasausili, aea, a o le manaia o le nofo o le upu a le Atua i totonu o lou loto, e manuia ai, aea, e te tautala mai ai le manumalo, e te tautala mai ai i le matautia o le Atua, e te tautala mai ai i le manuia o le Atua, e te tautala mai ai i le matautia o le Alii lea tatou te auauna i ai. O ai lona suafa? O Iesu Keriso. Aea, ae le gofie lelei au e tautala negative ma e tautala faasausili. E le o nofo i totonu o lou loto le upu a le Atua. Aea, leaga tala Tusi Paia, ia nofo le Afioga a le Atua i totonu o tatou loto. A le nofo la i totonu o tatou loto, ae la ku nofo ae tele o tatou fale, e te vaai la i nofo Tusi Paia i luga o le fata, nofo le Tusi Paia i totonu o le sefe, aea, nofo le Tusi Paia i totonu o le pusa, aea, la e teu ai le pusa, la e manuia ai le pusa, ae le manuia ai le loto o le tagata la i le Atua, aea, a o le manaia o le nofo o le Afioga a le Atua i totonu o tatou loto, e tupu mai ai le amio lelei, e tupu mai ai mea lelei a le Atua, e tupu mai ai le matautia o le Atua, aea, lea la e mafua ai, na e tautala mai i so o se taimi ia, e atagia mai ai le matautia o le Atua ia te i tatou, aea, e atagia, aea, ia mea la na e maua ai, ia ta faalogo atu o pepelo isi Samoa, isi Samoa, aea, fai mai o le vegi paepae e aveese ai a ma a, aea, sau a isi Samoa, mafua mai fea, lau fai mai lau ua tumu ia amu i le talalelei a Iesu, a o le talalelei, e tatau ona nofo i totonu o le loto o Samoa, aea, mea foi na e te vaai faamaualuluga ai a isi tagata, e te vaai e pepelo ai a isi tagata, tatou te vaai, haleluia, e le suia ai olaga o isi tagata, aea, leaga foi lau ua fetagofi tu i totonu o pusa, tu i totonu o amu o le sami, ae le tuua i totonu o le mea e tatau ona tuu ai, o fea e tatau ona i ai, o le upu a le, o le totonu o tatou loto, aea, mea foi la lena, na oti ai tamalo usa, leaga ua in order, ke lo oe ia, ua out of order, aea, a o mea a le Atua e in order. O le ato laau la fai mai, ua vaai atu tamalo usa, ae vaai nei, e le o se mea leaga ona fai e usa. O le taofiga e usa le ato laau ina ua oo le mea e soli ai le saiko, aea, fai mai ua salukuluku le ato laau la pau i lalo. Lako loa tamalo taofi le ato laau, ae oti ai. La e tautala i le Tusi Paia fai mai na lipi ola ai usa. E le o se mea leaga na fai e le tamaloa. Ae o le mafuaaga ua tupu ai le mea lea, ua in, ua out of order. Tele o isi taimi, e out of order tatou mea e fai ai le finagalo o le Atua. Ae, ae ke loa e upu a le Atua e in order. E le faapea e mix up mea a le Atua. Ae, pei lava o le tala foi lea ia Esekielu, lea fai mai na alu atu Esekielu, ua tuu mai ivi mamago i le fanua. Ae, fai mai tala a le Atua, ae fai mai tala a Esekielu, na e te silafia e oe, fetalai ane oe. Fai mai la, e le gata ina fetalai le upu a la ua i ai le agaga o le Atua, sau ai poga ivi ku ai mea sao, ae, sau ai ivi o le lima ia ku sao i le mea tatau ona ku ai poga ivi, ae, ae ke iloa mea a Samoa, ua mix up, ua sau le ivi o le vae ku i le poga ivi o le lima, ae, ua sau tagata e le o sana matafaioi lea e tatau ona fai, fai matafaioi o le isi tagata, ae, ua mix up mea ua out of order, ae ke iloa finagalo o le Atua, e in order ai mea. Haleluia. E in order ai mea pe afai tatou te faataga le Atua. Ae, e sese ai mea pe afai le poto o le tagata. Leaga tasi lena tai, ua faaali le poto o le tagata, ae ua tuu le mea tatau ona faamuamua o le Atua. Ae, i le va Malaki agai ia Mataio, 400 tausaga e le i toe vavalo se perofeta. Ia loa le mafuaaga na le toe lagona ai se leo o se perofeta, ua faatua e le tagata ia lona poto, ua avea le poto o le tagata, ua avea le malamalama o le tagata, ua avea lona atamai ma mea ua na le toe faatagā ai le leo o le Atua. Ae Samoa, tatou te manaomia le leo o le Atua. O le a le leo o le Atua? O le upu. Afai e te faapea mai, lauga soa, lauga soa e le fai ni feau, o le finagalo lea o le Atua. O le upu a le Atua, a, o le upu lea a le Atua e manuia ai Samoa, e manuia ai le tatou fanau. Faataga le leo o le Atua. Totonu o tatou aiga, faataga le leo o le Atua se i tautala mai. A, 400 tausaga fai mai le toe vavalo se perofeta. Ua faalogo tagata i le poto o tagata. Ua faalogo i lo latou poto ma lo latou atamai, a o le taimi lena fai mai, matautia ia o tupu na na tulai mai le taimi lena. Matautia le faamaualuluga o tupu, aisea? Ua sau a le tagata ia ma lona poto, sau le tagata ia ma lona atamai, sau le tagata ia ma lona tamaoaiga e fai ai le finagalo o le Atua. A o le finagalo o le Atua, tatou te faia i le poto ma le atamai o le Atua. O le ala, o le upu a le Atua. Afai la e te le talia le upu, ia, e i ai le taimi e te le toe faalogo ai i le upu lea. Fai mai tala Tusi Paia, tatou te oge ai, tatou te le oge i ni meaai ma ni mea inu, ae tatou te oge i le Afioga a le Atua. Ae, e i ai le taimi tatou te oge ai. E i ai le taimi e te le toe faalogo ai i le upu lea. Afai ua fiu lau faalogo i le Afioga a le Atua, e i ai le taimi e te le toe faalogo ai i le upu lea. Ke o te mea ese le Ekalesia a le Atua, e te le toe faalogo, e te fiu e toe sue ni faifeau totonu ni falesa. La foi ua alu le Agaga Paia o le Atua ma ave i lana Ekalesia. A o le taimi lenei o e maua le avanoa, o le taimi o le fai o sau filifiliga poto, o le taimi o lou faataga o le Atua, ia ona e le Atua au nei fai. A e fai mai le tala o le fai Salamo, a le atinae Ieova le fale, tatou te galulue fua. A le leoleo e ia le aai, tatou te mataala fua. E tatau ona leoleoina lelei le aai, po o le a, po o le aai po o le finagalo o le Atua, ae faataga ai ia, sau e fai mea uma a tatou te faia. A ea, ia o le, o le, o le talauga lena, a ea. Taimi o lou faataga o le Atua manu le maua le taimi. E taimi e te le toe faalogo ai o maleo ma auauna a le Atua. E taimi e te le toe faalogo ai i le upu lea, lea e laulau atu i lea aso ma lea aso. A ea, leaga o le tala a le Tusi Paia, e i ai le taimi e oo mai ai le oge, e le o se oge i meaai po o meainu, a o le oge i le Afioga a le Atua. Ae, faafetai foi i le Atua, ua fai nei auala, ua televave ai le alu a le upu a le Atua. Ae, pe tuai lo ta alu kuikui talai atu le finagalo o le Atua i tagata, a lea ua fai nei auala e talai ai le Malo o le Atua. Ae, pe te talia, pe te le talia, pe te fia faalogo, pe te le fia faalogo. Ae, a e le fia faalogo i le upu a le Atua, ia ona tape laia lea o lau TV, ae moe faalelei, ia e maua ai ia lou malosi, a ea, nai lo lou ki o lau, a, ma, ma, ua e faa, mai e ki ngau kaliga, a ea, a le ua e faalogo i le upu a le Atua, kau te manuia ai, a ea, e le taofia ai foi i se tagata vaivai le finagalo o le Atua, a ea, a e le talia, ia e pule a oe o lau faitalia, a ea, e le faapea a mea o mafeita po o a, ae faafetai atu lava i uo ma paaga i luga o le tatou upega tafailagi. Faafetai ia Toga Tulemoe, faafetai ia Araminta, Fatasi o Viki, Tulai, Mataeliga, faafetai ia Loau Matauaina, faafetai la e amene mai o Viki Tulai, ia faafetai ia Tina Aniseko, ia faafetai ia ia Leoo, ia o loo mafuta mai, faafetai tuafine ia Tamalii, o loo mafuta mai, faafetai le tatalo mai, faafetai ia Vaolupe, viia le Atua, ia o loo mafuta mai Vaolupe, ia faafetai foi ia Lalopua, ia o loo mafuta mai, faafetai ia Tautoga, viia le Atua, ia share atu tatou polokalame e fai ma faamanuiaga i se isi tagata, ia faafetai foi ia Faafetai Gagau o loo mafuta mai, o loo tatalo mai foi e tusa ma le tatou polokalame, ia faafetai foi ia Joy Borotsano, ia o le pele faapelepele a Iesu Keriso, faafetai ia Sene Seanasii le tama, ia o loo mafuta mai foi, ia o loo say amen mai, ia o loo tatalo mai foi, ia mo le viiga o le Atua, ia ae le gata foi lea o le tele o tatou o ma tatou paaga, ia o loo mafuta mai i luga o le upega tafailagi i lenei taeao, ia faafetai atu foi ia Toga Tulemoe, ia aemaise foi ia afai ua le taua atu lou suafa, ia ona ua pasi, ia e viia le Atua, faamanuia le Atua, pau lava le agaga o le faafetai mafuta mai, Faafetai foi ia CJ, ia mafuta mai foi, ia o lo o komeni mai foi, e viia ai le Atua. Faafetai mafuta mai, ia faafetai foi le faataga o lenei auaunaga i totonu o lou maota ma lou laoa, ia po o totonu o lau taavale, totonu o lou falefaigaluega, o fea lava o lo o e mafuta mai ai, ia lea ua e faalogo, e leai se isi upu e tutusa ma le upu o le ola, o le afioga a le Atua. A ea, tatou te le o toe faalogo sau Iesu kaukala mai ia tatou, ia ae la e tutū ana auauna i so o se fatafaitaulaga o lo o laugaina le afioga a le Atua. A, afai a la e te le fia talia, afai e te teena, ia, ua mamā ai tagata o le Atua ma lou toto, ia ae i luga o oe lou toto. Mea la lena, faalogologo mai foi ia tatou atunuu o Samoa, e faafetai foi ia Mata Celestina Tupuola o lo o mafuta mai foi, Viki Tuiai Mataeliga, faafetai mafuta mai, ia faamanuia le Atua i tou aiga, faamanuia le Atua i tou polokalama, ia fuafuaga foi o lenei aso, ia afai foi o lo o lama le fili i mea uma tou te agai i ai, ia ou te faatonuina atu i luga o le ea i le mana o le Suafa o Iesu Keriso. Afai foi o i ai se maatui, po o se maagao, ia po o se maa faalavea aao o lo o taumafai e lepeti ai ia lo outou soifua ma so outou ola, ia tatou faatagaina ma tatou tutū faatasi i le mana o Iesu Keriso, tatou te soli ai i lalo gata ma akarava, ia ma le malosi o le fili. E le mafai se mea leaga ia te oe tagata o le Atua ona latalata atu ia te oe, ia ona o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Ia mea la le faafetai atu ai i le aiga o le Atua, ia po o fea le ekalesia, po o fea le lotu na e te alu ai le Aso Sa ma e tapuai ai, ia a o totonu lava o i tatou, ia o tatou o fanau a le Atua, e le ese i nā, e le ese i nei, o i tatou uma lava o tama fanau o si o tatou atunuu o Samoa, ia po o tatou foi o fanau a le Atua. Ae aua ne i galo ia te oe, fai mai tatou matua, a le atinae Ieova le fale, tatou te galulue fua. A le leoleo e ia le aai, tatou te mataala fua. Faataga le Atua e manuia ai mea uma tatou te faia, e manuia lau alu, e manuia lau sau, e manuia mea uma. Alu ai lau falaoa, o tama a lau manu, o au fanau e manuia, pe afai tatou te faataga le Atua i so o se mea tatou te i ai. Mea la lea, ia e faatofa soifua atu ai, a tuuina atu le susuga a Tovio, ia i sana foi faatofa, sana aleluia, faafetai atu foi ia te outou, ia e viia ai le Atua. Ia Lord bless you, so atunuu pele, ia ona o Iesu. Ia, faatalofa atu Samoa i lenei itula le aso, o le upu na a le Atua, pei ona fai atu i le taimi ua sola, ia, e le se upu o le tagata, o le upu lava lea, pau lava lea o le mea tatou te ola ai ma tatou manuia ai, o le Afioga a le Atua. Ia, faamalo atu foi le faatasi mai, alofa atu foi i nai o matou aiga, ia aemaise foi uo ma e masani, ia talofa atu foi i paaga o lo o mafuta mai lenei itula le aso, ia agalelei foi le Atua i fuafuaga foi o lenei aso ma polokalame e agai ai foi. Ia faamanuia foi le Atua i le Aso Sa, le aso a taeao i Sapati paia o le Atua. Ia le a foi se mea o lo o e galue i le galuega a le Atua, ia tatou o i le Atua ma lo tatou loto faamaualalo, ia faamanuia ai tatou e le Atua. Ia talofa atu foi i si o matou tinā faaleagaga, ia mafuta mai foi ma le fanau, ia si o matou aiga aemaise foi le fanau, ia ua oo mai e masani i totonu o si matou Ekalesia o le Auuso. Ia faatalofa atu foi i le taitai o le matou Matagaluega o mafuta mai foi i lenei taimi, ia Misone Taito Tepa. Ia faamanuia atu le Atua foi i le matou taitai o le matou pulega, ia Pesi Lilo Maiava. Ia faamanuia atu foi le Atua i faafeagaiga uma foi o le tatou pulega. Ia agalelei mai le Atua i lenei aso ma polokalame le aso a taeao i totonu o Ekalesia. Ia faamanuia mai le Atua, alofa atu foi i le suafa manumalo o Iesu Keriso Samoa. Ou te alofa ia te oe le suafa lea, suafa oe lava lea ua mafai ona tatou mafuta i lenei itula le aso. Ia agalelei mai le Atua i fuafuaga o lenei afiafi. Ia faamanuia atu le Atua, tofa soifua. Ia Samoa, faaiuina i tatou se tatalo. Ia, ae ia faamanuia foi le Atua i le aso sa taeao, ia o le a tālā ai puipui, ia o malumalu taitasi, ia e o atu ai foi lona nuu e tapuai, ia ma ave sona viiga, Ia, mea la lea ia aulia atu le aso a taeao i se ola ma se malosi e viia ai le Atua. Ia, o le a ou faauiina i tatou i se tatalo, ia e faaumaina ai lenei polokalama. Matou faafetai le Atua i lau upu. Viia oe le Atua, o oe o le Atua o le ola, o lo o soifua oe le Atua, o lo o e lagona mai foi o matou leo. E le o liliu oe le Atua o ananafi, o le aso e oo atu le faavavau. O oe o le Alefa ma le Omeka, o oe o le afi maamaai, o oe o le pule aoao o mea uma, o oe o le Atua pulepule tetele, o oe e te faamasinoina le tagata le Atua. Tatalo le Atua o ai tagata na te le o iloa oe, ia oo atu i ai le Atua lou alofa tunoa. Tama e te le talitualimaina se tagata, e te le tuulafoaina foi se tagata. O oe o le Atua, o lou finagalo lea e te alofa, o lou finagalo foi lea ina ia oo tagata uma i te salamo ma matou o atu ia te oe. O oe o le Alii o le ola, lo matou Tama. Faamanuia si o matou atunuu pele o Samoa, o au pele faapelepele na e maliu ona o i matou le Atua. E te le i finagalo ina ia fano o matou tagata le Atua. O le mafuaaga lena le Atua o lau upu, ua faapea lava ona alofa mai oe le Atua i le lalolagi, na e auina mai ai lou atalii pele e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Faafetai ai le Atua i lea ola ua matou mauaina, ua matou saoloto, ua matou lagonaina lau faamanuiaga le Atua i lea aso ma lea aso. Faafetai i le ola, faafetai i le malosi, e alu ai foi o lau talalelei i so o se fatafaitaulaga. Faamanuia foi le Atua i au auauna, so o se tafa o lenei lalolagi le Atua, ia oo atu i ai lau faamanuiaga le Atua. O oe o le Atua o le manuia, lau faauuga i luga o au auauna le Atua. E gata foi lea faauu le faalogologo a lou nuu, so o se taimi e malele ai lau upu le Atua i totonu o falesa, i luga o so o se pulelaa le Atua, ia alu ma le mana lou finagalo. Ia aiaina loto taitoatasi o ou tagata, ina ia fai sa matou filifiliga poto, e le o se taimi o so matou toe fefinauai le Atua, po o ai e moni, po o ai le Atua, le Ekalesia moni. A o le taimi o le matou tutū faatasi, matou te fau faatasi lou malo le Atua, aua o lou finagalo lea, ina ia foi se agaga i le Salamo, aua o loo e faatali mai i le lagi ma le lalolagi fou, ua e saunia mo matou tagata taitoatasi. Manuia mai oe le Atua i lenei foi aso, a o feagai ai ou tagata, ia ma faiga faatau. Matou manatua foi le aso a taeao o le tele o Ekalesia, le a latou faamanatuina ai le aso sa paepae o le fanau. Tama o oe o le Atua e te faamanuia i fanau, faamanuia i aiga taitoatasi le Atua, ia o tutū ai foi nai fanau, fai latou ma alavaa o lou finagalo, latou te laugaina lau upu le Atua, e auala mai ia latou tauloto, o latou pesepesega, ia ma latou faamalosi e ala i le upu a le Atua, ia alu ma le mana lou finagalo, faaaogaina fanau le Atua, aua o lou finagalo lea, ina ia faaaogaina so o se tagata, e leai se isi e vale i lau silafaga le Atua, o i matou uma o tagata na e maliu ai. Aleluia, e te faafofoga mai foi i so o se taimi matou te valaau ai, ia pei o lau upu lenei taeao, a le atinae oe Ieova le fale, matou te galulue fua. A le leoleo e oe Ieova le aai, matou te mataala fua. Ae matou te faataga oe i lenei aso le Atua, e manuia ai faiva alofilima, e manuia ai polokalama fai, seia oo foi i le vaiaso fou, a o loo tumau pea le viiga o oe i mea uma matou te faia. Foi atu lou viiga tamā nei, seia oo i le faavavau, faamanuia foi lenei alaleo, faamanuia lea o avea ma pule le Atua, faamanuia le pulega le Atua, oe o le Atua e te faamanuia. Aleluia, fai lenei alaleo, e oo ai le Atua lou finagalo i so o se tagata, o fia maua lau fesoasoani. Foi atu lou viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen.